Loteria di Aruba a introduci un style adicional di cumpra loto online. For di celular, tablet of computer, hunga bo weganan favorito di loto online. Loto, e Loteria di Aruba, cambiando bida. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Y pa duna bo pan e toke extra, pidi e topping di avocado. E topping di avocado ta haci bo pan of salada mas miho ainda. Pasa awe mes na bo localidad di Subway preferi. Subway, make it what you want. Bo karchi ta kabando? Bo mester di mas data? Rekargá bo kuenta den My Digicel app. E ta fásil! Risibí mas kredito òf mas data pa subi internet unda ku bo ta den algun klik. Eskohé e opshon di Top Up for di e menú prinsipal di My Digicel app i paga mesora ku bo credit card. E ta fásil, simpel i sigur. Download My Digicel app awor. Keda trankil i top up unda ku bo ta i ki ora ku ta, ora ku abo kier. Digicel, huntu mas mihó. Bon dia, awel mi nomber ta Ruben Florencio. Mi ta splika boso algo di e problema di lenga ku mi tabatin, ku mi no por a saka mi lenga, ni mishi mishi dor di boka. Tabata hopi dificil dor mi lenga ta pega y varios hende na Aruba tin e problema ey y mi a bay un dokter y el a convence mi pa no haci si mi kier haci el a convence mi ora mi no haci y esey pa basta aña mi ruman a recomenda mi pa bin Dokter Bermudez y mi a decidi di bin kinan y Dokter Bermudez a recomenda mi pa haci. E manera di laser anatomia ei m'a bisa si lo ta great. Anto bra ayer la yama mi bisa mi ku mi por pasa awe i m'a pasa i nos a hasi e manera di laser ei sin hangua, sin anestesia, sin dolor i awor ke mi ta hopi bon pasobra mi por saka mi lenga manera bo a. I ami lo rekomendá kualke hende ku tin mes un problema ku mi ei, òf ku mi tabatin, ku nan por biki nan i papia ku Dòkter Bermudez ku e lo por hasié pa bo. E lo ta hopi great pasobra bo por saka bo lenga bèk. E lo ta hopi bon. E e, kabi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hòmbo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushòm! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Mmm, bo sa ki ta babon den calor aki? Ta un Frosty-chino di Wendy's. Nobo nobo, obtenibel full dia. Ba scucha. Mmm, awe ta lora Wendy's dal un coffee friu. Frosty-chino. Ai, cu crema di Frosty. Dushi, Frosty-chino. Saborea cu vanilla o chocolate. Frosty-chino. E ta disponibel na Wendy's henter dia. Frosty-chino. Pa riba, pa bao al centro. Frosty-chino. Pa dentro. Frosty-chino. Bebe, bebe. Wendy's, different inside and out. Nos tin testosterona 21 ku awe nos ta presentá. E testosterona ta e hormona maskulino. E hòmber ta kumsa pèrdè su nivel di testosterona, e kantidat i porsentahe ku e ta produsí, asina ke yega 35 aña. Kiko esaki ta hasi? Bo ta tum'el. Si bo no ta train prome ku bo kome mainta i anochi i si bo ta train prome ku bo training, kaminda e idea ta e ta aktivá bo propio testosterona biológiko. Anto e ta duna bo e forsa, e energia, e resistensia, e defensa, e mobilidat i asta e densidat di weso. Si bo kibra kualke parti di bo di bo kurpa ku e weso, e ta yuda bo rekuperá bo weso muchu mas lihé pasobra esei ta e densidat di e weso i e reformashon di dje. Ora e hamber yama, e hamber a yama! Grilled Cheese Burrito ta bek na Taco Bell. Awor ku bo favoritonan manera Chalupa Supreme i Crunchy Taco. E Grilled Cheese Burrito Box! Solamente na Taco Bell. Ecotec tene un bia mas! Baki completamente gratis! Si, pa bo! Pa bo y nan! Pa bo cu ta coba pul y coba pos, pa boso tur! Ecotec tin e baki completamente gratis! Shonan, si bo ta bay renoba, construi, of coba pos, of coba un pul, tur loke cu ta resto di bloki, resto di concrete, resto di santu, calichi, Pavers ku bo por yena un diesinku yar òf un binti yar kompleto, e baki ta kompletamente gratis! Dis yama Mister Bucket na 594 3757, Mister Bucket ta pasa kontrolá si tur kos ta oke i nos ta deliver e baki pa bo! Yama nos na 594 3757 i Mister Bucket ta ei mas serka di bo! Dikon kambia pa Nagico? Ora di kambia bo lo spar outomátikamente i risibí servisio di road service bintikuatro shete. I si un dia bo ta envolví den un aksident, asta si ta bo falta, bo no ta paga eigen risiko riba bo WA claim i bo no claim discount ta keda igual. Kambiando pa Nagico ta duna bo e gana di gosa mas. Komuniká ku nos via WhatsApp na 592 33 78 òf yama nos na 588 7000. Nagico Insurances, fast, fair and always there. Kumpra bo telebishon i si bo tin titulá kampion, bo telebishon ta keda kompletamente gratis! Laga Ultimate Landscaping den Nijhoffstraat 12 pone kolor na bo hardin, negoshi, ofisina i bo hogar. Bo matanan ku flor ta loke ta harmonisá bo pas i trankilidat. Klaro ku tabe tin gordura pa bo mata i su vitamina korespondiente. Duna bo mes e trankilidat ei ku tantu bo ke sinti. Pasa ku tur konfiansa den Nijhoffstraat 12, San Nicolas. I laga nos ekspertonan maneha bo i guia bo di e mihó forma. Ultimate Landscaping NV tin mucho mas di loke bo mes ta pensa i kere. Balashi ta presenta Eighties Get Together djabièrnè kuater di novèmber den Balashi Garden for di shete or di anochi te ku un or di mardugá. Un anochi ku ta inkluí the longest happy hour ever! Buska bo entrada pa únikamente 35 florin obtenibel na Citgo Boulevard, Esoville i Santa Cruz. Bo por perde anochi aki di topa tur esun ku bo bai skol kuné. Djabièrnè kuater di novèmber den Balashi Garden, simplemente sensacional Eighties Get Together! De Florin Card Cashback di CMB. Mas ku un tarheta di pago, De Florin Card Cashback di CMB ta duna bo èkstra espasio finansiero i ta rekompensá bo pa bo estilo di bida lokal. Disfrutá di mas espasio finansiero na bo moneda lokal ku De Florin Card Cashback di CMB. A to Z Roof and Home Restorations ta kla pa yuda bo ku drechamentu di dak. Nos kompania ta eksperto den traha dak, drecha dak, kita dak i pone dak. Nos ta traha ku tur tipo di dak. Dak di kas òf negoshi tin problema? Yama nos awe mes na 741 4810 i mesora ekspertonan di A to Z Roof and Home Restorations ta yega. No laga lekmentu di awasero via dak kousa daño den bo propiedat. Nos tin tambe seal speshal pa alargá e bida di bo dak di kas òf negoshi. Yama nos awe na A to Z Roof and Home Restorations, 741 4810. Doritos ku Taco Bell a team up por laga Union ta hasi nos grandi i e ta satisfasé nos taste buds di mas. Eksperensiá e dimenshon nobo di sabor. Doritos huntu ku Taco Bell ta presentá Doritos Cheesy Nacho, un tortilla yená ku shredded chicken òf beef, sour cream, nacho cheese i Doritos. Ai ai ai, check bo combo òf bo box awe mes i Eksperensiá e union perfekto, optenibel pa tempu limitá na Taco Bell Sasaki, Santa Cruz i Oranjestad. Taco Bell, live mas! Takis, fuego, crunch. Tempo limita. Nobo, nobo, sa ban dale pa lunch. Lora Wendy's, dale un takis, fuego, crunch. Taki, takis. Hopi crunch, bon fuego. Dale cu su creamy avocado, cu su chili mayo. Nos te gusta. Takis, Wendy's ta duna bo nobo, nobo. Takis, takis, fuego, crunch. Tempo limita, busca di bo. Wendy's, different inside and out. Trempan, trempan, tur noticia den bo plan di man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Corant digital mas grandi di Aruba cu lo cubri tur noticia. Mas pagina local y deporte tambe internacional. Moderno e di mas, e lectornan cu ta pidi mas, mas. Pa bo keda informa y pa bo keda educa. Yena cu informacion cu ta contribui na bo formacion. Trempan, trempan, tur noticia den bo plan di man. Registra riba trempan dot com y ricibi e corant via email. Biahero, mi por haya bo atencion? Setar tin pakete nobo di data roaming cuminsando na 39 florin. Cu esaki bo por email, WhatsApp of usa social media den exterior. Download e Setar app pa activa bo pakete di data roaming. Sigura bo seatbelt y disfruta di bo vakantie sin stress cu mas data pa un bon prijs. Aruba un felis merdia! Aha, o, a, u. Di otro manera sera aki, ruman. Bo a skucha mi? Aha. Wel, headphone atras si. Of ta headphone ta malu. Aha, ami ta skucha mi mes. Wak pa mi headphone aki. Un felis merdia pa henter e komunidat di Aruba. Laga yon wak si audio tei, si tur hende ta skucha mi. Esei ta importante. Wak, E e wak akinan. Te bai check di bia aki si mi ta skucha mi mes akinan, si audio ta sali. Bon, mi mester skucha mi mes un rato. Den wak. E no stay, no stay, no stay, no stay, no stay. Den wak. Aha, mi tei. Check e headphone pa mi ora bo kaba, kolega. Shona felis merdia, un bon bini den Enfoke. Awe nos ta djaweps. Ya, mañana ta djabièrna, ta fin di siman, ke men ban kumsa prepará pa wikènt i nos ta den luna di novèmber, manera bo a bisa bo, ambiente di pas a kuminsá for di momento ku novèmber a habri. Ya, e kantikanan, e ayakanan, tur hende ta papia di di preparashon ku kèrsdinei ku tur e kosnan, ke men enfoke tambe ta den e ambiente di Pasku i Aña Nobo. Nos ta preparando pa kambio di aña. Tin hopi kos ta bai pasa djawo fin di aña, tende? Hopi kos mes. Kosnan ku lo bai afektá bo mas ainda di loke ya kaba bo ta afektá. Pero tur esei nos ta bin kuné pa bo awe. Tende, kumsa traha bo ayaka nan trempan, usa e gas djawo, pidi gas nobo, pasobra e preis di gas ta bai subi. Ke men pa bo sa. Gobièrnu bisa nan no por hasi nada. Ke men tur kos nan no por hasi nada i ora ku nan no por hasi nada, tur kos ta wòrdu pasá pa e pueblo. Ke men Tur esei nos ta bin trese pa bo awe Aruba, keda pendiente. Pero e Red Fish ta habri, bai saborea bo piská awoki na Red Fish. Nan ta warda bo ku un kalkó krioyo tremendo, esaki ta e sekreto di Herbie Merryweather. Tene ki kalkó krioyo, filet di piská, tur kos nan tin pa bo. Seafood, yega, bin saborea un bon sòpi piská aya na Red Fish ku ta keda na Orange Plaza riba Sasaki, number di telefon dos ochenta, 66, 66. Aroneis Food Express, ya, ta keda den Lifeng Supermarket. Bin kome wo, buffet, saka bo dilanti, kuminda sabroso, pork chop, cut small, tur esei nos tin pa bo. Yega! Wendy's, salada, baked potato, tambe nan tin pa bo, bo galiña hasá i bo sandwichnan sabroso, combo, etc. Wendy's, Drive-thru i restaurant ta warda bo. Kowloon Restaurant, e restaurant chines mas popular na Aruba. Fried rice, tene aki, bo ke mixed fried rice, bo ke chicken fried rice, bo kier ham fried rice, shrimp fried rice. Tur esei nos tin pa bo. Asina ta yega Kowloon, nasi goreng special, steak a la parrilla, roast chicken Chinese style, tur ta warda riba bo aki na Kowloon. The Grand Fish Seafood Restaurant, skucha bon, The Grand Fish tin awe kani stobá i pork chop den orange sauce. Ah, esei ta awe. Pero nan tin un menu di seafood tambe. Ku bo por pidié, pidi un arroz de mariscos. Hermano, tremendo na The Grand Fish. Dos ochenta, diesinco diesinco ta e number di telefon. Eden Garden. Coffee House ta keda na Piedra Plat. Shete ora i mei, bo koffie sabroso, amor perfecto ta warda bo. Anto bo por meet ku hendenan, desayuná, kòmbersá, papia riba e plannan, te ku seis ora dja tardi. Nan ta habri djadumingo tambe, djasabra i djaluna pa djabièrnè. Kòmbe nan ta habri tur dia. Anto bo por tende reunionnan, tin sekshon privá pa bo tende bo reunionnan tambe. 288 00 90, bin lunch awoki na Eden Garden. Nan ta warda riba bo. Ya? Subway, eat fresh, eat healthy! Tur kaminda di Subway rònt di nos isla. Bin saboriá bo salada, bo wrap i bo sòp ku diferente tipo di pan. Café Marilí, kuminda krioyo nèt pa nòrt di e retòrne di Ponton, 583 1889. Tambe mi ker akordá bo ariba Marina Pirata ta habrí awe seis or pa bo bin dinner. 585 71 50 ta e number di telefon. Sí, bin saboriá bo kuminda sabroso aya na Marina Pirata ku ta warda ariba bo. Tambe mi ker a bisa bo ku Aruba su loteria ta keda parti plaka pa e pueblo di Aruba. Aruba su loteria, Mini Mega, Mini Mega Plus, ah, premionan grandi. Mañan di Mini Mega Plus, ey, nos tin premio mañan no, di like and share, mañan nos tin e ticketnan di Mini Mega Plus y Loto 5 pa djasabra. E, esey ta premionan cu nos ta reparti danki na e loteria di Aruba, Lotto, hunto cu e pueblo. Anto tin catochi tambe, tin Loto 5, Ya, mini mega plus pa mañan, loto 5 pa djasabra y loto di dia tur dia. Y esey ta e premionan, anto e awe premio ta 56 mil florin. Bo por gana awe cu dos florin so. Anto 370 mil florin ta e mini mega plus pa djabierna y loto 5 ta 260 mil florin. Asina ta, cumpra bo numbernan, cumpra bo loto y gana placa djawo pa fin di aña pasobra Bo mester di dje, bo mester di placa pasobra gobierno ta cu medida trae medida que men bo mester di placa. Ya? Um, tambe Aruba, um, Hardcore Fitness Center, ya? Tey pa bo, pa bo haci ehercicio, haci mane mi. Dal bo cardio, train poco, ya? Tur tipo di machine nan tin y eynan no tin mester para den rey pa bo haci haci uso di machine. Pasobra ta tur tipo di machine tin, ya? Pa bo train bo brasa, Train bo chanchan, saca bo triceps, biceps, lomba, pecho, schouder, yega. Bira miembro di Hardcore. Anto Marichi Printing, ya, ta print shirt. Nos tin tur size, tur color. 586 89 89. Esey ta e numero di telefon di Marichi Printing. Asina ta yama nan te cu cinco dja tardi nan ta habri. Nos ta borda tambe. Nos tin tur size, tur color y nos ta print loke bo kier ariba shirt. E kantidat ku bo kier. Ke men yega serka nos. Kushina di tuku awe ta kompleto a. Kushina di tuku ta kompleto pa bo. Ya bo sa. Kushina di tuku. Laga mi wak kico nan tin pa bo awe. Ya. Kushina di tuku ta kla pa bo. Kushina di tuku tin su special. Ya. Kushina di tuku awe tin e special. E. E balchi carni, galiña stobá, cabrito stobá, lomito, grouper filé den saus crioyo. Yega na careda. Yega na careda woki na cushina di tucu, pariba di Cheng na Bubali. Sí, supermercado Cheng na Bubali, pariba dje. Bo ta haya cushina di tucu. Na number di telefon, 568 8566. 568 8566. Bin saborea bo cuminda y cuminsa book Pa e catering ku tambe nan ta prepará pa bo. Ya, esei te. Em, tambe, tambe mi kier rekordá bo riba Sha Wilson Moore. Sha Wilson Moore ta ten bo glas di outo preto preto. Di paden bo ta mira tur kos, di pafó bo no ta mira nada. Tambe mi kier a bisa bo ku nan ta ten glas di ofisina, nan ta pone bo seat cover pa protehá bo sientanan di outo i tambe nos adultonan mayor ta rei. Dikon? Òf reina. Pasobra nan ta haya èkstra deskuento aya na Sha Wilson Moore. Bin serka nos, tuma kontakto ku nos, 737 3939. Bingo Aruba! Hopi plaka pa pueblo! Hunga bo bingo, un ambiente dushi na bo kas, na trabou, unda ku bo ta. Ambiente di famia, Hunga bo bingo. Grupo di amiga, hunga bo bingo Aruba tur djadumingo, paso djadumingo ta djadubingo. Mas ku 30 mil eldo, auto pa rifa fin di aña, bo ta partisipando pa bo tambe por gana e auto. Kas di mi chepa! E hogar di nos grandinan, kaminda nos grandinan ta haya kuido ku nan meresé. Si bo ta un hende adulto mayor, anto di bia bo ta bisa, Concha, mi ke un kuido, i no solamente kuido, mi ke pa tin entretenimento, comida nutritivo, etc. Bin cas di mi chepa. Mi ta bay daba e number pa bo mes bin wak e lugar y papia cu e hendenan cu tey. 732 3366 732 3366 586 2041 ta e number di telefon di cas di mi chepa pa bo bin wak e lugar. Balashi tapa cora. Nos cerbes nacional. Esey ta e balashi tapa cora. Bon friu. Nos hendenan ta gust'é, turistanan tambe ta gust'é. Ke men ta nos serbes nashonal e ta, Balashi tapa kòrá. Pringles ta e potato chips ku tur hende ta gusta. Esei ta e potato chips di Pringles, ya. Pringles ta e potato chips. Anto e ta un snack perfekto pa tur momento, ora bo ta dal un drinks, ora ku bo ta wak Netflix, ora ku bo ta na trabou, bo ke gani kome un snack, ora bo ta den outo, bai a gani kome algo, Pringles, e potato chips ku tur hende ta gusta. Bateria Duracell ta e bateria mas usá rònt mundu. Unda ku bo yega, den supermerkado, kualke negoshi, bateria Duracell, e bateria mas usá rònt mundu, bo ta hay'é pa bo mouse, Pa bo remote control, pa bo radio portátil, mane coriente bai na Aruba cada rato aki, bo tin un keda available riba radio pa bo scucha ki ta pasa. Awel e ora ei ta bateria Duracell. Giannis Nutrition Center tin bo suplemento, tende, suplementonan pa controla bo hormonanan, vitamina, proteina, bai cerca Alex Cruz, papia cune, splik'é ki bo ke i ki bo ta sinti, i e ta nabo loke bo mester tambe pa asina bo haya bo energia ku bo mester. Ya. Cesar ta keda na gloria, mi kier a bisa bo ku Cesar ta keda na gloria, anto na Cesar nan ta habri awor aki pa lunch i te ku anochi dies or, bo por dinner, bo por lunch, shete or i kuarto tin musika di piano di Gerardo Sanson, ke men un momento dushi, bin awo, bin lunch, Keshi yená, grilled skirt steak, kumindanan sabroso, bon prepará, tremendo servisio aya na Sizzle ku ta keda na Gloria. No lubidá. Nagico! Kòrda bon, mañan nan ta saka ganador di dos ganador pa e Smart TV di 65 inch pa bo wak mundial. Sí! Sigurá bo kas, sigurá bo, sigurá bo propiedat, sigurá bo pertenencianan, ya, ku Nagico, anto kla bo ta. Esei ta ku Nagico. I bo tin chèns di gana e televishon. Kampaña di mundial di Nagico. Kampion Self Service ta warda bo, pasobra nan tin pargo, nan tin pikuda, nan tin dorau, nan tin kòrá di plato. Ruman, nan tin chicheibi na mochi. Bin kampion buska bo piská, pasobra bo piská kòrá. Skamá habrí, hent'é di plato. Bo pargo, bo brazí, bo pikuda, bo chicheibi, bo mahi-mahi dorau, tur fresku kòrtá nèchi, diferente tipo di piská, abo ta skohé esun ku bo kier i bo ta bai kas pa bo has'é. Kòrda bo, mañan wikènt Ta kuminsá, bo mester tin bo piská fresku pa bo saboriá. Djabièrnè ègt un dia di kome piská, pasobra den temporada el a bira manera un kustumber di temporada di Semana Santa, di tempu di Kuaresma, tur djabièrnè ta kome piská. Wèl, abo por probechá kome piská. Piská ta saludabel, tin hopi energia, asina ta hopi proteina. Saboriá bo piská fresku na Kampion tine, pan dushi, drigidèk, siboyo pika, temperá den bòter, banana hecho bo hasa, kònkòmber chikito. Hermano, na Kampion bo ta kompleto. Asina ta yega. I mainta E kroket ku e e kroket, e pastechi, e hamburger ku e hamernek. Bin stoma bashí, ya bo sa. Nos ta bai kuminsá ku informashon awe. Nos kier a ranka sali ku un entrevista ku nos ta bai tin awe den studio. Den studio nos ta bai tin e un entrevista ku pa nos ranka sali kuné mesora awe. Dikon? Pasobra ta importante pa nos tende di lidernan polítiko den oposishon. Pasobra imaginá bo ku poko tempu ei nan a laga e mucha ki li, Shailene, bai lesa un speech, lesa un speech. Anto ora ku a bai hasi pregunta na dje, e e e nan a bisa, nan a puntr'é si nan ta kontrolá gobièrnu, parlamento. No, nos no ta kontrolá gobièrnu. E kos ke ta aparentemente mep no ta kontrolá gobièrnu. Pasobra nan ta un stèmpel parlament. Ya? Esei ta e kos. Ke men nan a haña nan ku pregunta, ata. E mucha aki Shailene un por contesta, pero tin hopi cos ta pasando ruman. Pasobra bo ta haya cu e e e mep su fraccion ke prat goed tur e desgracia cu nan ta haciendo cu e pueblo. Manera tur loke ta pon nan tin cu calma, paga candela. Nan ta fraccion di di mep ta riba un pagamento di candela. Anto ora cu oposicion los un tiro dje abanda nan ta core bin co bisa cu no loke nan ta bisa no ta berdad. Ey brother, ñe cos ta pasando. Anto, p'esey mes, e, e, awe nos tin den studio Miguel Manzur, cu ta e, e, Miguel Manzur, cu ta den e caso aki e lider di partido Accion 21, ya. Y den e caso aki e ta bay atende cu nos ariba cierto puntonan, ok. Entre otro, Hendrik Tevreden, ku no ta kontento ku bo, Miguel. E ta rabiá ku bo, e no ta kontento i i i i i bo mes sa. I tin mas kos ku ku ta pasando ku e no ta djakuerdo ku bo. Pero konta nos, pasobra e pueblo ta na grito, a bosonan ta pidi reunion, un tin reunion i nan ta buska manera di papia manera ta stabil nan ta. Pero konta nos. Sí, bon tardi, bon tardi tur hende sintonisando. Dus nos a wak de ultimo dianan ku parlamentario Tevreden a saka un komunikado di prensa. E kaminda ta akusa mi di yega lat na un reunion ku Meki Meki na mi wowo. E ta tin un otro video ku el a purba splika e karta ku mi a manda pa sekretario di estado Van Huffelen. Dus e. Mi ta kere no komprondé e karta den e ultimo reunion ku nos a tin riba TPF, tanto parlamentario Tevreden komo minister Dangui Oduber a akusá mi di ta traidor ku mi a tribi di skibi sekretario Van Huffelen. Dus mi kier aklariá un par di kos. Ta di lamentá ku nos na Aruba tin e nivel di polítika aki. E realidat ta ku ni minister Dangui Oduber ni parlamentario Tevreden nunka lo bai gana un kompetensia di inteligensia. E ora m'a tende e parlamentario Tevreden purba splika e karta ku m'a manda Van Huffelen e no a komprondele. Manera nos tur sa ta tin un rekomendashon di CFT pa un aanwijzing, mi ta e purba splika lihé den plaka chikito. Ban bisa Land Aruba tin un credit card. Ok, ante credit card tin un limite di 5000 florin. CFT su rol ta pa purba percura cu nos no ta pasa e limite, cu nos ta keda dentro di loke ta posibel financieramente. Nan ta ta wak gobierno ta bay pasa e limite, nan a pidi Rijksministerraad interbeni pa no pasa e limite. Pasobra kico ta pasa ora e pasa e limite? No ta e gobierno ta sufri, ta pueblo ta sufri medida. Y den e caso aki Rijksministerraad ta dicidi di no actua. Y m'a manda un carta bisando e Secretario di Estado, bo sa bo a ekiboká. E argumentashonnan di gobièrnu no tabata sólido, no tin un base realístiko den finansas i esei ke men ku gobièrnu ta bai pasa e límite i esei ke men ku pueblo ta bai sufri mas medida. Awor, ku Tevreden i Oduber i otronan ke trose esei, yama mi pa traidor, e status aparte ta un ta nos bendishon. Pero e estado Arubano, e nacion Arubano ta nos tur mester cuidele, cuminsando cu nos gobernantenan. E si bo ta maneha e pais kin di un manera cu no ta sostenibel financiero, e bo no ta bay por paga bo credit card. Dus, si bo no ta solvente, bo no por ta soberano. Dus realmente e miho cosa, e miho manera pa defende nos pais y status aparte ta door di sea cauteloso cu nos finanzas pa pueblo no sufri medida. Y awor nos ta drentando begroting, nos ta wak un parlamento, Y esaki mi ta wak, un parlamento ta bezig ta fix su mes. Si nos wak e parlamentarionan di mep por ehempel, bo ta wak Shailini, mi mi ta comprende, nan ta tin un congreso poco dia pasa, poco hende a bay, dus obviamente nan no keda mucho contento cu esey. Nos ta wak Shailini Tromp-Lee aparentemente ta e ke sali, e ke bira director di Departamento di Cultura. E parlamentario Edgar Vrolijk, voorzitter, tambe ke sali fe politica, aparentemente e El a el a laga sa cu el a solicita pa bira director di Inspectie Onderwijs. E e director actual ta tuma su retiro of ta baha cu pensioen otro aña. Aparentemente el a laga sa cu e trabou ta di djele. E mi ta sigur cu Tevreden tambe lo ke un directeurschap, pero mep tin custumber di pasa riba dje. No lo straña mi si nan pasa pasa riba dje p'esey tambe. Mi sa ki dia e pober director di CBS ta baha, pasobra mi ta sigur Setti tambe lo tin bista di esey. Awor, esey ta un, un, ya, asina nan ta funciona. Bo ta, bo ta sirbi den partido, bo ta parlamentario, despues bo ta haña un directeurstap den gobierno, independientemente si bo ta cualifica p'e of no. Pa esey por sosode, e DRH mester ta complice. Recientemente nos a tin Prome Minister y e directora di DRH den Parlamento y mi a trece dilanti e, e problema cu tin den nos sistema. Dus, e, bo tin. Si un director di un departamento di gobierno tin un issue, DRH ta investigue. Pero ora ta toca e director di DRH, un tin un hende pa investigue, ta Prome Minister. Pero Prome Minister mester di e directora di DRH pa ta complice pa su benoemingnan politico, pa por fix su hendenan, su parlamentarionan pone nan den un directeurschap. Nos a wak awo na Parlamento mes. Ruman di ex presidente Thijssen ta teinanan ta trahando riba un raport di independisacion di parlamento. Yu hende sa kiko ta ta haci, kiko ta haci nan. Awor nan a core mufe. Nos ta wak e casa actual di gevolmachtigde minister Thijssen, ambtenaar ta haña permiso di traha di Hulanda. Cosnan cu no ta sosode. Dus a trece dilanti cu Den nos parecer, mi ta reuni cu hopi hende tur siman. Y ultimamente mayoria dje reunionnan ta concerni persecucion politico y hopi biaha DRH ta ta involucra. Dus m'a trece dilanti cu di nos punto di bista DRH ta partidista. Sus, nan a hera come mi, bisa mi cu mi ta insulta e 71 trahadornan di DRH. No ta asina. Mi ta cuestionando e integridad di e directora basa ariba echonan cu nos tur a biba. Awor, nos tur sa cu nos tin un gobierno di gañadon. E sostení pa parlamentarionan, nos a papia di e cuatro bieunan, tur ta buscando directeurschap. Bo wak e tres nobonan di mep cu ta e Berlies, Hoek, Molina, tur tin shen, dos shen voto, nan no ta den un posicion di bay controla gobierno. E otro dosnan cu a keda cu ta Darlin y y Vallejo, tur dos tin basta voto, Darlin a bin di Partido Democracia Real di Andin. Mi no ta wak ku e personalidat pa realmente su so ta imposibel pa e bai para i kontrolá su mesun gobièrnu. I Vallejo, ya, mi ta kere el a kaba den polítika pasobra den e kanalnan normal e no por a logra loke e kier a logra. I meskos ku su koleganan tambe tin tur sort di evidensia ke ta purba fix su mes. Dus bo tin nuebe òf ocho parlamentario di mep purbando di fix nan mes, nan ta sirbidó di pueblo, nan ta sirbi nan mes promé i si resta algu nan ta bai yuda pueblo. Anto nan ta supos di kontrolá e gobièrnu aki. I ban wak kiko a pasa, nos a wak Eagle LNG a pasa. Nan a komprometé pais Aruba pa riba dos pa trese biyon florin pa e próksimo 20 añanan. Di e komentarionan ku nos a haña di e dos biahanan ku e hennan di Eagle LNG a bin Staten, mi por a saka afó ku dia nan a firma e kontrakt, basikamente nan a firma un kontrakt mas o ménos, aki ta un estimashon, dòbel e preis di merkado. Dus Aruba ta kuminsá paga dòbel e preis di merkado pa e próksimo 20 añanan. Nos a wak e fraude den fase. 7.8 miyon a bai na 3200 hende, Parlamento a exonerá nan. Nos a wak mas ku 100 miyon pagá di mas di loonsubsidie, nos no tin un bista di kon esei ta wòrdu pagá. Nos a wak fraude den vakuna, niun hende a wòrdu tení na kuenta. Nos ta wak e fraude i korupshon na Arubahuis, mi ta haña hopi rapòrt tambe ku esei ta algu struktural. Tantu na Arubahuis komo RDA tin un sistema di kickbacks. Dus nan ta kumpra un kontrakt òf nan ta hür un evento, ban bisa nan paga shen florin, bon man nan ta haña dies florin bèk, un 10%. Dus nos ta wak tur e e insidentenan aki ku sigur no ta na interes nashonal, no ta den interes di pueblo i nos ta wak parlamentarionan di koalishon no dispuesto di aktua. Ora bo ta komprendé ku nan tur ta bezig ta purbando di fix nan mes, bo ta komprendé pakiko nan no ta aktua. Dus ora nos ta pasa pa nan partnernan di koalishon, bo ta wak Rais. Si nos kuminsá ku e lider di Rais, Wak, mi ke bisa un oportunidat úniko ta tin despues di elekshon 2021 pa realmente kambia e sistema. Si Rais a sikiera sinta ku Marisol òf Marisol ku mi, e bo ta tin un oportunidat pa realmente kambia e sistema. Loke nos a wak ta un set pa poder, tantu di mep i Rais a bai mei. Dus ora nos wak Minister Arends, nos ta wak un persona ku òf ta bai wòrdu kategorisá komo un di e pió lidernan polítiko den historia di Aruba, Of un persona cu kisas durante screening algo a bin dilanti cu Evelyn a tapa p'e, dus Evelyn tin algo riba dje y einan e ta sigui e rumbo. Dus nos ta bay spera movecion einan. Nan a perde mitad di nan candidatonan. Ora nos ta wak Minister Wever, nos ta wak un persona cu mi mi ta duna su, mi ta reconoce cu como bestuurder e ta un e ta competente, Pero el a hasi hopi fayo di husgamento, sea di no sinta ku nos òf di kon el a forma e gobièrnu. Pues al final nos tin un gobièrnu, Raad van Advies a rekomendá shete minister, nos tin ocho minister. Ocho minister, mep a bai un minister mas. Raiz a sinta ku dos minister, dus e set pa poder ta teribel. I espesialmente mirando ku nan tin ménos voto ku oposishon. Mi mester bisa si den e ultimo reunion ku Evelyn a medio insinuá na parlamento ku no tin friends and family na Aruba. Anto en e momento ei mi ta kere henter parlamento, incluyendo e señora Wever Croes, a wak parlamentario Kamperveen bolter den su stoel. Pasobra mi ta kere esei ta ta un stap di mas. Pero ainda nos ta wardando e actua, e no a actua riba LNG, e no a actua riba esaki. Parlamentaria Misha Raymond, amiga di mi, nos ta wak respaldo, nan a primintí respaldo plaka, plaka no a produsí. Dus, m'a bisa mi koleganan di Raiz resientemente den Parlamento, ey, tin tres bunita stul banda di nos, entre frakshon di Akshon 21 i frakshon di mas, tin tres bunita stul kómodo. Nan ta sinta otro banda awor ki ta guli nan integridat, kada biaha nan mester vota voor pa un lei ku nan sa ku no ta den interes nashonal òf pa kontra un moshon, por ehèmpel ta tin un moshon di desaprobashon di be deal di Eagle LNG, Misha i Kamperveen a vota kontra huntu ku nan koleganan di mep. Dus nos ta wak e pais bayendo den mal direkshon, nos ta wak korupshon struktural i nos ta wak esnan eligí pa defendé pueblo, pa para gobièrnu, ta bezig ta fix nan mes. I den kaso di Raiz mi no sa kiko nan ta wantando ainda. Mi ta kere ora bo ta analisá e situashon, otro aña sèptèmber ta dos aña di di gobernashon, despues di dos aña ya bo no por tumba gobièrnu mas. Dus ta entre awor ku sèptèmber ta nan último oportunidat di purba skapa nan mes. Último enkuesta ku ta tin na ougùstus ainda Raiz ta tin mas o ménos un asiento. Bo wak. Ya, si bo wak Minister Wever su komportashon, bo ta pensa, ok, e ta purban di keda bon ku tur hende, so òf e ta sali di politika, e ta purban di hasi esei limpi, òf por ta e ta sali fe Raiz. Sin Minister Wever, Raiz no ta hala un asiento. Dus, mi ta kere ta, esaki ta un gobièrnu di gañadó, manera mi a bisa, pa nan bai vosiferá ku kos ta stabil, ta tira stòf den wowo di pueblo. Realmente e situashon aktual ta kiko ku ta, Menos stabil. Menos stabil. Sí. No, i, i, i bo sa, mi no ta komprondé mas kiko mas, anto nan ta gobernando, pasando tur kos pa pueblo, e, e prijs di kada eror of kada kos ku nan no por hasi, nan lo ta baha gasto. Esei ta un. I dor ku nan no ta baha gasto, manera a wòrdu konsehá, Nan ta tuma desishonnan ku e preis ta wòrdu pasá pa e pueblo. Esei ta loke ta pasando awor aki. I ami no sa kiko te kon leu nan ta bai yega ku e kos aki i ounke mi a ripará ku ya kaba mep a anunsiá kampaña. Ke men mi ta kere ku na dado momento ni e medidanan ku nan ta bai pasa mi no sa si nan ta bai logra pas'é. Pasobra nan ta preparando pa tur kos. Nan ta preparando pa tur kos, bo ta nos a wak awe ku preis di gas ta bai subi riba 30%, dus e ta un otro golpi mas, hopi hende esei ta un otro ke ku nos haña nan plaka no ta yega tur luna. I e no ta un fenomeno limitá na Aruba, inflashon ta rònt di mundo. E desafortunadamente den mundo òf sikiera den mundo finansiero no tin nada gratis. Tur e ayudo finansiero ku gobièrnunan a parti pa pueblo i pa pa empresanan, e inflashon ta kon nos ta pagando p'el. Dus e koopkracht a baha I asina realmente e pueblo ta kaba ta paga. I esei mi ta bisa, ora gobierno aktua, al final tur kos ta tradusí na medida pa pueblo. Dus si abo mes no ta dispuesto di reformá i baha gasto, ta tempu pèrdí. Si nos bai bèk, por ehèmpel, na e kampaña di Raiz, nan a papia masha hopi, nan ta ta, nan ta ta, e ta un nòmber eróneo, pero nan ta ta referí na un plan di mergers and acquisitions. Kaminda nan lo bin ku inisiativa di pasa hendenan di sektor di públiko pa sektor privá. No ta un sekreto, na Aruba nos tin entre 4000 ku 5000 ámtenar. Kòrsou ta 2500. Dus tin por lo ménos 1500 hende di mas den sektor públiko. E ora nos ta trata ku Hulanda riba e kuentanan di landspakket, un kos ku ta bin dilanti semper ta ku nos falta kapasidat. I bo ta puntra bo mes kon nos por falta kapasidat di tantu hende. Loke ta pasa ku tin asina hopi politike benoeming hendenan no kualifiká pa hasi e trabou. E gasto di esei ta riba shen mion pa aña. Dus, si nos no ta kuminsá pa baha e strukturanan i tin insentivo, sektor privá ta buskando trahadó, mester kuminsá move hende. Otro kos, nan ta bezig ta bringa Hulanda pasobra Hulanda no kier pa nan pasa e credit limit pasobra al final ta pueblo ta bai paga. Si bo ta riba bon término ku Hulanda, bo ta negosiando refinansiamentu di nos debe via Hulanda, ta un otro shen mion ku nos por skapa. Dus einan kaba nos papiando di shen pa shen sinkuenta mion di refinansiamentu. Shen mion pa kuminsá pasa ámtenar pa sektor privá, bo ta piando di 250 mion florin èkstra. Esei ta plaka ku gobièrnu por usa pa trese alivio pa pueblo. E nos no ta wak moveshon di esei, pasobra nan no ke trapa riba tenchi di yun hende. E parlamentarionan mes di di mep ta bezig ta fix nan direkteurschap, so nan sa ku e barko ta hundiendo, kos no ta muchu sigur. Dus, i atrobe, esunnan ku ta bai atras, esunnan ku ta pèrdè ta pueblo di Aruba. Ya. Bosnan ta pidiendo reunion, bosnan ta Kon bo ta katagolisa of e movishonnan ku bosnan ta pidiendo reunion? Bos ke klaridat, bos ke informá e komunidat, bos ke kontesta riba loke e pueblo kier sa. Kon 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 nos ta interpretá e kos? Nos ta wak un suprimento di e parlamentarionan di oposishon. Nos a pidi reunion, por ehèmpel, riba e oumento di BBO. Esei ta Xiomara su famoso reforma fiskal. E no ta un reforma fiskal, ta un reforma frakaso. Xiomara ta e úniko ministro ta kere ke por pasa un lei na desèmber i implement'é na yanüari, dunando niun hende niun par di tempu pa implementá e lei. Dus e BTW manera e kier hasié, klaro ke no ta bai e no ta bai luk. Si novèmber binti binti bo sa kaba ku bo mester bin ku e lei di BTW, bon bo pasa e lei na desèmber i spera ku komersio ta bai implement'é. Ban wak Airways a di. Esei ta un dje desasternan natural di nos pais. Un menasa grandi pa nos industria turístiko. Aña pasá, Minister Arends a bin bisa, no, no tin un business case pa hasiel e privá. Dus nos no por privatisá Airways i gobièrnu mes mester bai hinka e plaka den. Nos niun sa kon ni web ni Elmar, anke nan tur tin monopolio, nan niun ta tin plaka pa invertí den Airways ZI. Dus nan ta kuminsá den un plan di fase. Kada aña nan ta hinka dieseis mion i despues sinku aña nan ta yega e sesenta mion. Awor, e aña aki Xiomara bai ku Ursel su dieseis mion, dus no tin plaka pa sigui ku e renovashon di e planta di Airways ZI. I nos ta tende Minister Arends ta bin bisa, no, awor nos ta bai buska un business case pa privatisá Airways ZI. Pero aña pasá bo a bisa ku no tin un business case. Dus, Gewoon e gañamentu a bira asina hopi ku nan mes ta lubidá kiko nan a bisa i nan no por keda riba un liña. Dus bo por kere un pais ku ta dependé riba industria turístiko. E Airways a di ta e menasa mas grandi pa nos naturalesa. Un partido ku a kampañá fuertemente pa naturalesa e aña aki nan ta aseptá pa esei bai. E kuido tin tur sort di problema den kuido di ansiano. E e adulto mayornan mes ta inkreiblemente desapuntá. Nan haña un baño di awa friu, manera algun di nan a bisa mi, i nos no ta wak moveshon. Loke nos ta wak ta un tapamentu pa purba e barko no zenka ainda. Dus mi no sa kiko nan ta wardando pa e pa ya pa bula afó. I esei mi a bisa tambe Minister Wever, no ta ocho barko tin ku kada ministerio ta bayendo den mesun direkshon. Bos tur ta riba un barko. Dus si bo ta wak e barko ei ta bayendo den e direkshon ya no adekuado, bo ta bai stret pa e iceberg, bo ta bula afó. Dus bo ta trek bo konklushon. Bo sa bo no por hungia tur dos banda. Ya. Awel, nos ta keda pendiente i bosnan ta kla pa Akshon 21 ta kla pa elekshon, pasobra. Absolutamente. Dus di desèmber binti 21 kaba nos tin un emergency plan pa kampaña. Obviamente awor aki nos ta bai kuminsá akselerá tur kos i e preparashonnan Bo ta di sinti esei. ku mes Sí. Pa mi mi ta kasi sigur na binti 23 nos ta bai tin elekshon. Dus mi ta kere gobièrnu ainda falta ful e eskandalo di Arubahuis pa bin dilanti tur e kos ei. Di Dus mi ta. Glembert. Bon, p'esei, ta un sinfin, un sinfin di eskandalo. Dus nos ta sigur, bon, mi ta konbensí ku otro aña nos ta den elekshon atrobe. Awèl, ban wak un kos ta bai kana i i nos ta keda pendiente pa bosnan pa kualke informashon ku bos mester trese pa e komunidat pasobra manera bo ta mira aki e pueblo ta na grito. Nan por karga mas peso di gasto, remedi, awor ta gas, gasolin, koriente. I ta net loke nan a bisa ku nan ta bai baha p'e pueblo. I awor ke nan ta subié. Ni lag'é meskos, subié. I pueblo no por karga mas. Bon, danki i felis atardi. Éxito. Esei ta Miguel Manzur, e ta lider di e partido Accion 21, aki huntu ku nos den studio den momentonan aki. Aruba, permití nos un rato pa trese un informashon Tristu ku a kaba di yega na nos mesa di redakshon. Patrick ta bai trese informashon pasobra mas trempan a yama famia i a disidí ku ta bai kita e mashinnan for di Ruben Garcia. I un rato pasá a drenta un informashon ku nos nur nos ningun nos ningun Ningun di nos tabata deseá. Patrick. Pa mas o ménos diesdos or i bintikuater minüt di loke nos ta komprondé e drenta a konfirmá fayesimentu di Ruben Scorpio Garcia. Ruben Garcia un personahe masha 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 konosí. El a kuminsá drenta den radio dia promé di yüni 1970 na Radio Kelkboom, despues Voz di Aruba na aña 1976 i sigui pa Canal 90 na aña 1989. El a muda pa Magic FM na aña 2002 i finalmente bira gerente general di Power FM. Ei e tin su programa radial Mainta. I su programa asina popular riba djadumingo. Desde aña 1982 e tabata promotor i ya pa algun i pa hopi aña kaba a stòp pa dediká únikamente na radio i televishon. E show di mas grandi ku e lega di organisá tabata e konsierto di UB40 den Aruba Entertainment Center na sèptèmber 1994. Ruben Garcia ta kasá ku Teresa i ta tata di dos yu muhé i tin dos nieto. Ruben ultimo dianan a konfrontá poko problema ku pulmon, e ta sufri di un reto ku pulmon i despues di covid, covid a dal e duru, nos ta kòrda nan a hospitalis'é etsetera i el a sali el a sigui lucha i i pero desde e tempu ei e ta anda ku su su tanki di oksígeno etsetera, dus el a kambia su bida, e ta kana mas, e ta mas ehersisio. E ta biba un bida mas saludabel pa e kumpra tempu di bida. I esei ta loke dòkternan a konseh'é na Colombia. I i a a i bèrdat nos a mir'é bezig, pero lamentablemente den e último dia, nèt promé ku el a kumplí setenta aña, ku ta djaluna dia 31 di òktober, den un fin di siman el a bira malu i nan mester a intern'é na hospital pa falta di oksígeno. E ta kansa lihé, e ta kana djei p'e, e ta sin rosea. I a buska manera pa trat'é etcetera, pero e kurpa a keda bai atras, bai atras i dado momento si mi ta ekiboká djaluna e mester a entubere, anto yori nan ta na bo oxigeno via tubo i i hopi bia bo kurpa mester ta hopi hopi fuerte pa bo por sobrebibí e parti fastioso aki i di nan nos a komprendé ku otro órganonan a kuminsá kòlèps i i dòkternan, vários dòkter a hasi tur nan intento pa yud'é, pero desde ayera, anteayera kaba nos a informá ku e ta práktikamente riba mashin. I dado momento nan a bisa ku awe den ora di mèrdia òf atardi lo tin Santa Olio. Pero su kurpo no a wanta pa yega asina leu i pa diesocho di binti kuater a anunsiá su fayesimentu. Su famianan ta serka dje, su su sernan kerí ta rònt di dje i nos ke ekspresá palabranan di kondolensia, ma nos a bisa kaba na su señora Teresa, na su dos yu muhénan, na su dos nietonan, su yerno, su famianan, su rumannan, su sobrina, sobrinonan, na Melvin Garcia ku ta su sobrino di kual a sigui den den e mesun ramo kuné i a traha hopi serka kuné, na su koleganan di di Power FM, tambe nos ke ekspresá palabranan di kondolensia den e momentonan di tristesa aki, un momento hopi duru, hopi fastioso i nos ta spera ku Nos bon Dios por drama su su bendicion, pero tambe di por sirbi como consuelo na su famia y na tur esnan cu a traha hopi cerca cune. Na ATV Ruben tabata haci programa di television pa fin di aña, E Regalo hunto cu Geraldine Muller, Geraldine Buckley pa hopi aña y tambe den oranan den tempo di carnaval e ta tin Aki Aya Na na radio y na television e ta tin riba bou y tambe a traha hopi cerca cu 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 nos cu de laatste un coleganan di di ATV e tempo ey pues nos tin solamente hopi bon bunita recuerdo di Ruben y y y ta acorda ayer anochi toevallig mi ta papia cu cu mi yu muhe ta puntra mi con si cu tio Ruben y mi ta bis'e cu e no ta bon. Anto Milian ta bisa mi, I ken lo bai yama mi Linda awo? Paso Ruben Garcia ta e úniko hende ku ta yam'é Linda, paso el a nase riba dia di e kandela di La Linda. I i semper ta hasi un chansa, ora Milian hasi aña, semper tin algu di bisa, ta yam'é Linda. I i mira ku e Linda ei hasi diesocho aña bira grandi kaba. I Ruben ta e ketu bai. Te ku awe merdia, ora ku El a gana varios bataya di su di su di su salud. Sa kòrda el a bai Colombia, el a bin bèk. Ta tin hopi momento ku el a spanta nos, pero el a keda lucha, el a keda bringa. Pero aparentemente biaha aki su kurpo ta basta kansá i en por a wanta e bataya aki mas i finalmente hori el a pèrdè guera. I pa kual nos kier atrobe ekspresá palabra di kondolensia na tur esnan ku konosé, esnan ku ta stim'é masha hopi, Esnan ku ta apresi'é ta un di e figuranan públiko di entretenimento di mas grandi den nos isla, no solamente na radio, televishon, pero tambe den e mundu di organisá evento, promoshon, promotor, maestro di seremonia. Entonces e ta un persona den su ramo, un di esunnan òfis di mas grandi. Ku Ruben Garcia sosegá na pas. Tin diesdos or mas 56 minüt. Mientras tanto Aruba e Laga nos bai continua cu nos informacion. Nos tin otro entrevista tambe awe den Enfoke. Prome cu mi bai den e parti aki Aruba, mi kier recorda bo si riba Vanguard, un compania di administratie, ta yuda bo set pa bo eenmanszaak, VBA, cualkier tipo di compania, vestigingsvergunning, administratie, jaarrekening, bezwaar. Problema ku belasting, payroll, inkomstenbelasting, ya bo sa. Anto nan ta yuda bo. P'esei tuma kontakto ku nan awe na 560 6196, 560 6196, esei ta e number di telefon. Tambe kòrda riba The Meeting Room. Bo por hür e pa ora, pa dia òf pa siman pa bo tene workshopnan, board meeting, konferensia di prensa, trainingnan, enkuentronan sosial i hopi mas. Nan ta inkluí tur kos i awoki asta pa fin di aña bo por pone bo sena, duna bo presentashon ku un ambiente di Pasko etsetera etsetera na The Meeting Room. Yama nan na 593 65 dies, 593 65 dies, 560 6196. Esei ta e number di telefon. Tambe kòrda ku bo kier un Kompania pa chika pos na bo kas yama SWC. Sí, yama nan mesora na dos ochenta 63 35 òf sinku seis sero 35 sero sero pa 75 florin. Nan ta yuda bo pa chika e e pos na bo kas. Tambe Kaniseria Sentral ta kla ku e karninan, ya, e ta kla ku e karninan pa asina bo traha un bon kuminda, un bon stobá, un bon steak, un bon barbecue, tur esei nan tin pa bo. Esei ta na Kaniseria Sentral. Bo por yama nan, bisa nan prepar'é pa bo tambe, 582 41 17. I Ecogas tin bo bòter di gas. Sí, nan ta bende bo bo bòter di gas, bo ta pasa e drive-thru, ya, ku tin na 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 tanki flip, bo ta paga na bentana i bo ta bai sigui un tiki mas patras, nan mes ta saka e bòter den bo outo, pone un bòter yen pa bo, limpi, nèchi, pa bo bai kuné. Esei ta e servisio di Ecogas. I si bo ke servisionan uso pa uso komersial, ya, tambe nan tin e servisio i nan ta bin yena e tanki segun e nesesidat. Apex Cement Ta kaminda pa bo eskohé pa kalidat superior. Apex Cement, un sement superior pa tur bo trabounan di konstrukshon, ya. Apex Cement. Anto bo por haye tambe na Atco, ya, Apex Concrete, òf tambe bo por haye na Do It Center. Bo sement yená paketá na Aruba, e ta fresco fresco. Esei te. Tambe Aruba, Les Capuchinas Café and Eatery a habri, anto e ta habri di djamars pa djasabra di nuebor pa sinkor i djadumingo di nuebor i mei pa dosor. Ya djaluna nan ta será. Anto nan ta tin un sekshon kaminda bo por sinta kome, nan ta bin sirbi bo. Bo tin un sekshon kaminda bo mes ta kumpra i bai sinta trankil. Ya, nan tin wifi i nan tin un sekshon tambe ku ta pet friendly. Bo por bin ku bo maskota, sinta trankil i disfrutá di un bon kòfi, un bolo, un te. Un desayuno, un lunch, etcetera, etcetera. Esei ta keda pabou di Wintun, einan e ta situá. I kòrda tambe ku e siguiente parti di momentunan aki tambe ta bai wòrdu presentá pa Wintun. Anto, wak kiko Wintun tin pa bo? Wak kiko Wintun tin pa bo? Asina ta, Wintun tin hopi kos, e video bo tin ku prepará pa mi, ya, e otro, ablief? E Wintun tin un mensahe pa bo awe i mustra bo kiko ta loke nan tin pa bo aya na Wintun. Aparte di tur e konan aki pa bo pone bo regalo di Paska den, nan tin tambe awor un area i nan mes ta bai splika bo ki tur nan tin pa bo na Wintun prome ku nos bai ku entrevista kayente ku nos ta bai tin den e siguiente sekshon. Ya. Nos ta preparando pa asina bo. Kolekshon di mueblesnan nobo, kolekshonnan nobo ku a kaba di yega, stulnan pa komedor, tapeit hopi bunita, mesanan di komedor, anto bon kalidat, bon kalidat, stailan moderno. Variashon di kolornan tambe. Nos tin set di sala den waterproof quality hopi bon ku bo por djis laba nan. Esei ta hopi práktiko. Ya. Tur mueblenan lo tur lokual ta relashoná pa bo kas, pa bo hogar bo ta haya kinan na Wintun Home Center. Kristaleria. Conforternan, cortina, tur tur cos anto na bon Esei pre. ta Wintun, Wintun, Wintun Home Center, ya, na Professor Lorenstraat, no, esei ta keda na Rudolf Arendstraat, net bani Top Car, einan e ta situá i nan ta warda ariba bo, no lubidá. Nos tin mas informashon. Patrick, nos tin un un bishita kinan awe pasobra ta importante pa tende diferente desaroyo ku ta tumando lugar relashoná ku kaso avestruz Aruba. Kaso avestruz. Esei ta loke nos a papia riba dje awe tambe. Pasobra ku Benny Sivenger ta serka nos i tin algun kos ku ta importante pa nos tende for di dje kiko ta pasa, what's what's next. So e e el a hiba un un sierto dokumentonan prueba ku na Lange George nan a bis'é Hey, koki ta e koki ta pió di loke nan ta tilda bo di dje. Awel, mi sa kon e koki ta bai, pero segun mi Hulanda ta maneha un wega, ami ami no sa, mi ta komprondé mas. Segun mi Hulanda ta un wega riba hustisia na Aruba, anto nan ta persiguí esun ku nan kier. Depende ki bo a hasi of kon bo ta sali, bo ta get away, pero Patrick, splika nos. Abo, abo tambe ta volg e koki masha di serka. Sí, e ta, e ta, e ta, e ta, nos kier tin tur konfiansa, klaro, den nos sistema hudisial. Bo kier konfia den e aparato hudisial di bo pais, den bo sistema di Ministerio Públiko, bo korte, pero tin ora, tin kono ta pasa ku, bon, bo duna un splikashon. Paso e e e forma con e procurador general ta tuma decision tin ora ta keda cuestionabel, specialmente ora cu cosnan ta sosode mesun cos pa mustra cu ta asina e cosnan ta sosode, pero un nos ta persigui pero e otro no. Anto e ora ta habri caminda pa hende pensa mas leu of pensa cos cu kisas lo bo prefera pa bo no tin no di pensa. Pero bo ta pens'é si awor. Señor Benny Sevinger konta nos, e bai un karta di Ministerio Públiko ku ta bisa bo ku e keho ku bo a hasi kontra señora Evelyn Wever Croes i señora Marisol Lopez Tromp nan ta seponer, nan no ta bai investig'é, bo no a presentá sufisiente prueba i ta papia ku bo a hiba krante knipsel. Bo a hiba rekorte di korant i a base di esei bo ta ke pa hustisia investigá un minister president i un eks minister. Bo tin un reakshon? Ya, un felis atardi Speed, Patrick, na tur ku ta sigui bosonan diferente kanalnan. Un felis mèrdia. Mi a kabi sali den kor fo'i korte na e momentunan aki i por ta nos por pasa, si, nos por pasa over di seis si boso ke, riba Damira ku tabata den korte wet ta un di e kasonan den e kaso avestruz i por ta lo mi por splika kiko Damira ta wòrdu akusá di dje. Anto dikon Evelyn no ta wòrdu akusá di esaki? Pa tin e relevansia. Pero laga mi bin bèk na e aangifte. I i pa mi hasi un splikashon di kon e aangifte ki a wòrdu hasí i kon el a wòrdu hasí i kiko Ministerio Públiko a hasi kuné. Laga mi kuminsá na bisa pueblo di Aruba ku kerbon nos ta bini di partido avp. Nos ta kere fielmente den hustisia. I ami sigur ta un di e menosnan pa bisa tende Ministerio Públiko no ta hasi su trabou òf no ta objetivo. Esei mi a kere semper. Pero mirando kon kos ta bai, mirando kon nan ta tuma desishon, mirando kon ami ta wòrdu persiguí, mirando kon otro hendenan den e kaso di avestruz ta wòrdu persiguí, Mi no por yega ningun otro conclusion cu Ministerio Publico tin influencia politico den dje. Mi no por, mi ta bay splica e pueblo pakico mi ta kere esey y a raiz di e Ceipou cu nan a bisa mi tene nos no ta bay persegui señora Evelyn Wever Croes, perdon, nos no ta bay persegui Prome Minister Evelyn Wever Croes y tampoco ex Minister Marisol Lopez Tromp. Laat mi kuminsá einan, pasobra ami ta sinti mi, i mi a splik'é bia pasá, ku den henter e kos akinan no solamente tin un persekushon polítiko den dje, pero tin un tinte di diskriminashon tambe den dje. I mi a bisa esei ku tende ora mi wak kon fiskal Harrison durante ku e ta pidi pa mi wòrdu enkarselá, kon e ta uit su mes den mi direkshon, ta mene ku ku tende e gai koló skur aki di rancho Nunca por ta integro. E mester haya placa. Ora mi wak e recherchenan, entre otro Dijkhoff, con e ta haci mi pregunta di, Señor Sievinger, ta imposibel cu bo no a haya placa. Meneer Koot tende, abo ta di rancho, bo ta color scur, Imposibel como bo ta integro. Por ta esi ta hacié. Piensa el ladrón que todos son de su condición. Al final nos ta ya sa cu e ta den e caso di fase cu cu su casa usa su nomber gana yen di placa ilegal pero ain e traha. Unda dijk cu ta ano? Krozendijk. Krozendijk sorry Krozendijk Krozendijk. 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 Pero laga mi bin pa djes mustra un co chikito por ta hende no ta cay riba dje pero ami si ta cay riba dje pasobra ami ta esun cu ta sintié. Wak e persbericht aki. Esaki ta persbericht ku Ministerio Públiko a saka. Anto e ta skibi ki den nan, Het Openbare Ministerie heeft aangifte van de heer O. Zivinger tegen premier van Aruba, mevrouw Wever-Croes en voormalige minister van minister Lopez Tromp geseponeerd. Uit de door Zivinger aangeleverd stukken, waaronder krantenartikelen, blijkt op geen enkele wijze van concrete feiten, omstandigheden tot een verdenking van één of meerdere strafbare feiten. Awo, ami a entrega keho kontra Prome Minister Evelyn Wever-Croes. Ami a entrega keho kontra señora Evelyn Wever-Croes. Awo, paki bo ta pone aki den? Pasobra ta mene, hoe durf je como Benny Zivinger lanta un caso contra nos Prome Minister Evelyn Wever Croes? Mene ta Dios. Con por ta posible cu bo ta entrega un keho contra Dios? Anto, señora Marisol Lopez Tromp, cu ta e minister di tempo ey, ami ta cu Evelyn mi tin e co, pero e ta minister, mi mester entrega keho contra dje tambe, ex minister Marisol Lopez Tromp. Awo, esun cu a entrega keho, Despensá mi ta un loli awa. Paso en ta statenlid, en ta ta ocho minister. Ke men un ta skibí huidige statenlid Zivinger ni ex minister Zivinger. No, e lolo Zivinger a entregá un keho kontra prome minister. Ami a entregá niun keho kontra prome minister, mi a entregá un keho kontra Evelyn Wever-Croes. Ke men den den esaki so kaba pueblo di Aruba por mira Kon bo ta wòrdu midí? Kon bo ta kon bo tin ku sinti e diskriminashon, e ondertoon di Ministerio Públiko? Laga mi lag'ei nan. Nan ta bisa den loke nan a manda mi, dos kos nan ta bisa. Uno, ku nan no ta konsiderá ku mi a entregá un aangifte, pasobra mi a just entregá un file. I dos, nan no ta wak ku den e aangifte ei tin strafbare feiten. Oké. Saki ta mi deklarashon. Na mi recherche dia nan mi pone 29 di mei 2001 ora mi a entrega e aangifte y e dossier. Y mi ta bin bek riba e dossier un beki nan cu nan no ke na mi by the way ainda pero mi ta keda riba nan. Aki nan ta bisa, Langs recherche ta bisa, Aan de verdachte, señor Zivinger, werd medegedeeld dat zij dat zijn aangifte, Aangifte masi, dat zijn aangifte in zijn verhoor, durante mi verhoor, werd opgenomen. Ke men nan a tuma mi aangifte. Het dossier, geen krantenknipsel, het dossier zal worden doorgelicht en mocht blijken dat er sprake is van onregelmatigheden gepleegd met het uitgifte van terreinen, de onderzoekbevindingen, nan ta bes di onderzoek, Bij de Openbare Ministerie zullen worden voorgelegd. Het OM comfortprocedure een beslissing zal nemen en opdracht aan de Landsrecherche kan geven om een onderzoek op te starten. Importante pa sa, ma entrega un aangifte. Recherche ta confirma e aangifte y nan ta bisa tambe cu durante mi verhoor e ta bay wordo atendi. Nan no hasi mi ningun pregunta riba dje, pero ami durante kasi tur e verhornan, djestres biaha ku nan a nan a verhor mi, mi a referí na e doshei aki. Ke men nan no por bisa ku mi no a papia riba dje. Anto mi a papia uitgebreid riba dje. Ku nan a hasi mi pregunta? No, nan no a hasi mi pregunta pasobra nan ke tende. Pero ami si a papia riba dje. I aki den nan ta bisa ku nan a hasi un onderzoek, anto si tin kosnan ku a bai robes Segun nan, nan lo presenta esaki na OM. Ok, esaki ta ta 29 di mei. Ultimo dia, pa de fecha exactamente 28 di juli 2021, mi ultimo dia di verhoor, cu mi a bisa nan tende, te ki nan mi a yega cu bosonan, mi n'ta papia mas cu bosonan, nan a bin verhoor toch, haci tur e preguntanan, y bo por lesa riba tur e preguntanan, mi a bisa nan mi no ta bay contesta nada. Ok, ora e koki a caba, Ora ku nan a kaba, i awe mi ta menshoná e nòmbernan, pasobra ku kada bes mi a bisa langs di shèsh, awe mi ta menshoná e nòmbernan, Señor Geerman, nan mi bisa awe pa eksaktamente, Ruben Anthony Anthony Geerman i Brian Ashley Fun, nan dos, ora ku nan a kaba di verhoor mi, ku nan a bisa tende, te kinan nos a yega señor Zivinger, nos no ta bin bèk, mi di ku nan, wanta un rato ruman. Kon a para ku mi aangifte, mi dossier ku mi a entregá bosonan? Anto nan, señor Geerman, i e por bisa awe si mi ta gaña si òf nò, Den bijzijnde di mi avokat señor Ellis, pará bani mi, komo testigo, a bisa mi tende, e dossier ku bo a entregá ta e mes, mi ta usa su palabra tekstual, e mes un modus operandi ku esun di Leoncita. Esei ta e a bisa mi. E ora mi a bisa, ok, kiko bosonan ta bai hasi? El a habri su man, e di nos no a tuma ningun desishon ainda. For di e dia aki, for di tempu mi a entregá e doshé te a siman pasá, un aña i mei a pasa. Ke men un aña i mei despues ku mi a manda karta di bisa tende mi ta wòrdu tratá diferente ku mep pasobra Rocco Chong ku Andy Cruz ku si a bai entregá pamflèt, ku si a bai entregá un krantenknipsel, Nan a wòrdu yamá pa bebe kòfi. Den tres luna, òndersuk kontra Benny Zivinger a kuminsá. Akinan, unda ami ta entregá e mesun modus operando ku a wòrdu konfirmá dor di Lansi Shershel, ke men, kòrda bon, laga mi ta duidelik ku pueblo, ami no ta bisa ku tin strafbare feit Ni den e kaso di Leoncita, ni den e kaso di Evelyn. Loke mi ta pidi ta, si bo ta bai persiguí Leoncita i den e kaso ei bo ta persiguí Benny Zivinger tambe, anto e ora ei bo mester persiguí Evelyn Wever-Croes i bo tin ku persiguí señora Marisol Lopez-Tromp tambe, pasobra ta e mesun kaso. Awor, abo komo Landsrecherche, Señor Ruben, despues cu boso haci un onderzoek, pasobra durante di e entrevistanan mi ta puntra nan tambe con a para, no, no, nos a, nos a wak e dossier, nos a habri e dossier, nos ta bezig ta pone den volgorde, anto asina ke ta cla nos ta bisa bo. E ultimo dia el a bisa mi cu e ta e mesun modus operando. Awor comporta cu abo ta bisa cu e ta mesun modus operando, anto un aña y mei PG ta manda mi un carta bisa tende, Un tin strafbare feit. Fijn! PG ta bisa Leoncito no hasi nada malu. E ta bisa señor Susu Bay ku no hasi nada malu. E kaso di awe mainta, Damira no hasi nada malu. P'esei awe mainta ora mi a bisa e fiskalnan, pasobra ku nan a bin hasi pregunta ariba aandelenoverdracht i nan a hasi pregunta, mi a bisa nan, pero wak un rato, wak un rato, kiko, kiko ta Loke boso ta akusá, si siman pasá boso no a kaba e bisa ku e no ta strafbar. Boso manda un karta bisa ku aandelenoverdracht no ta strafbar. Awe mainta nos a trata Damira ku a haya un tereno, e tereno ei nan ta bai desaroyá, nan a buska un partner ku al final e partner a kumpra nan afó 100%, nan a gana plaka ku esei. I e proyekto ta sigui bou di e mesun nòmber Damira, no kambia nòmber, e kompania a sigui te haya tereno te ku nan ta bai kuminsá traha. Anto den kaso di Evelyn, un señora, pasobra esei a bin tambe web ainda komo pregunta di di fiskal, ta bisa pero dikon un hende no por haya un tereno riba su nòmber komersial? Nan a puntra señor Abad. Señor Abad a bisa tende, ta nos regla di bisa tende, nos ta duna un tereno comercial na un compania, na un, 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 un persona cu tin un compania, un compania cu ta registra na Camara di Comercio. Anto el a keda puntra, pero dicon si ami, fiscal ta bisa, hipoteticamente, mi no sa si ta berdad, por ta el a us'e hipoteticamente el a bisa tende, pero si ami tin hopi placa, mi no mester banco, bo ta kere cu mi no por haya un tereno comercial riba mi nomber? E señor Abad a bisa tende, nos regla ta kan cuando e ora mi a bala mi di wanta un rato, wanta un rato, wanta un rato, wanta un rato, e a sosode y e lo por sosode tambe, bosonan esaki ta parti di e dossier cu mi a entrega, by the way un dossier di cinco shen pagina. E ora, ban para na un rato. Procurador General a gaña ora cu el a skibi un press release cu ta krante knipsel so bo a entrega? E no, e no ta bisa ku mi a entregá krantenknipsel so. E ta aksentuá krantenknipsel. Ke men tambe ta dèk su mes, pasobra e sa ku mi a entregá un doshé. E sa ku mi a entregá un doshé. Sinku shen página? Sinku shen página tin e doshé. Ku kopia di karta di. Kopia no, original di dip. I mi a splika nan tambe pakiko ami ta tin e original. Original di dip, no krantenknipsel manera ku Rocco Chong ku Andy Cruz a entregá. Ama entregá e doshé original ku fechanan, ku firmanan di Evelyn, ku firma di tur kos ofishal. Awor kon e, nan ta bon pa mi splika kon e doshé a yega na mi kas. Ora ku, i nan a puntra mi durante den korte, ora ku Evelyn Wever Croes ku nan tur nan kampaña ku Benny ta korupto. Leoncita haya 90 mil vierkante meter, anto Benny tin, bo so kòrda e krante knepse mi tin e 300 miyon mi tin riba kuenta di banko, tur e fanfaria ey! Nan a yama reunion den den parlamento. Contrario na awo ku nos ta yama reunion riba Becerril, no no no, nos ke papia riba Becerril, pero e tempo ey nos den gobierno nos a duna nan e reunion, ma bay e reunion. Anto ma bay ke doshey di Evelyn pa mustr'é tende, kiko bo ta papia di bendement di tereno ku abo mes a bende tereno 70 mil vierkante meter pa 17 miyon dòler. Anto e dossier ei maya di dep pa mi por bai parlamento hiba mi discurso. Ora e reunion e caba, e cos e bin na mi oficina, di mi oficina e ta suppose di bai na dep. Ok, ora cu nos a baha como gobierno e dossier ei tabata na oficina ainda. Anto hendenan cu yuda mi ruim op, laga tur conechi pa e gobierno nobo, a hink'e den un caha. E caha a bai mi cas. Ora cu e recherchenan a bin mi cas, ami no sa me cu e dossier ei ta na mi cas. Pero por algo Dios no a laga nan wak e dossier ei. Of por ta nan a wak pero nan kere bai kuné. En todo caso e dossier ei a keda mi cas. Despues ku nan a bai bo sa tur kos ta reboltea, mi ta limpia, mi ta wak kos, e dossier ta wak mi den mi cara. E ora mi di wak un rato. Dios ta obra. Esaki ta loke nan ta acusa tur hende, anto a teki nan di Evelyn. Anto e dossier a keda serka mi. Ke men PG, a menos ku recherche ta gañ'é, pasobra mi no sa si el a wak e doshé, recherche a wak e doshé, konfirmá ku nan a wak e doshé, konfirmá ku nan a hasi onderzoek riba e doshé, konfirmá ku nan ta bisa ku e ta mesun modus operandus ku Leoncita. Awor si PG a wak e doshé mi no sa, pero e ta original. Anto by the way, mañama siman pasá, den mes momento ku nan a bisa ku e ta wòrdu geseponeerd, mañama ayera, awe mi ta bolbe yama, Mi kier e krantenknipsel ei bek. Mi kier e doshé bek. Si ta krantenknipselnan, mi ta bin mustra pueblo kiko ta e krantenknipselnan ku mi a entregá. Atrobe mi ta bolbe bisa, origineel stukkennan di dip. Al final, lo mi hiba nan bek pa dip, pasobra e kos ei no ta di mi. Pero Dios ta obra ku ami a keda ku e doshénan. Esaki ta mas o ménos, akinan bo tin ongeveer shen página Ku m'a saka di e doshei pa mi por tin, pa ora nan bisa ku tende, bo no ta papia korekto, mi tin nan tur ki nan. Tur esakinan mi tin. I tur esakinan mi ta bai duna hues tambe kopia pa nan wak. Bin bek awe mainta, fiskal ta bisa si, pero un hende ku tin hopi plaka, mene ami tin hopi plaka, mi no por haña un tereno. No, no, wanta un rato. A te kinan. Dia un, dia sinku di yanüari 2004, señora Hilda Yolanda Cruz ta pidi un tereno di 70,000 vierkante meter riba su nomber komo ama di kas. Anto el a haye tambe, opsi. I despues ora el haya opsi, nan a bisa tene bo tin ku paga 65,000 leldo, ta komo ta haya un ama di kas paga si dep un hasi un onderzoek, un tabata tin un formulario mene ku nan ta paga. Por ta kobra Yonchito pa traha sòpi merdia p'e. Bo ta komo de, anto anto aki den bo por wak un aña despues, wak aki. Nan a entregá e karta dia sinku di yanüari 2004, anto un aña despues, dies di febrüari 2005, nan a bai registrá un petishon ofishal na dip. Ami ta gaña, a teki nan un ta krantenknipsel. Esaki ta e doshé original, un aña despues. Anto awe mi por tende fiskal ta puntra Señor Gaby Welleman, sí, pero bo bo kompania awor, no, señor Manzur, e ta bisa ya, pero bo kompania awor lantá tres luna promé ku bo a hasi e petishon. Fiskal ta puntra, pero, pero m'a hasi un kompania promé ku m'a hasi un versuk. Akinan e señor ta hasi un versuk riba su nòmber, un aña despues e ta bai pidi un petishon ofishal, ya ta tin opsi kaba riba su nòmber, Ofisial ta bay pidi e ora ey riba nomber di un compania cu el a registra un aña despues. Anto OM ta bisa no, pero esey no tin strafbare feit. Anto e ora ey pakico e casonan ki si ta strafbaar? Anto cu cuanto midi bo ke midi? Anto ora mi a bisa e fiscal awe den corte y e hues, mi a bisa e hues tende tur loke nan ta puntrando aki, Siman pasá nan a manda mi un karta bisa ku e no ta strafbar. E hues a bisa, ya, probablemente e lo bin den e parti di defensa pasobra ami no a wak e karta. Mi di ku no ta problema, meneer de rechter. Lo bo haya un kopia di e karta i lo bo haya un kopia di e dossier tambe pasobra ora ku nos a pidi pa e dossier aki wòrdu toegevoegd. Na e kaso di mi pasobra ta e mesun kos, fiskalnan a bisa no, nos no ta mira ku ta bale la pena pa pone e dossier aki. Pakiko bo no ta bale la pena? Pasobra bo no ke yega na e kabes di e kolebra. Bo no ke yega na Evelyn. Otro kos ku mi ta tende i ta bon pa fiskal ku ta bisa tende no tin nada strafbar, pa mi lesa for di su mesun petishonnan di loke su mes ta deklará. Den e kaso aki PG van Dam hopi kontento ku integridat ta importante pa gobièrnu. Anto kiden tin un regel ku el a deklará, e ta bisa tende, e Arubiano mester tin e siguransa ku ora e entregá un petishon e ta wòrdu tratá mesun forma ku su bisiña, kende kisas pa kasualidat ta miembro di un partido polítiko. Oke, awor aba bisa esei, PG, awor dos parlamentario ta bai entregá un denunsia kontra Benny Zievinger, kontra hopi di e personanan, anto den esei den tres luna Bo ta kuminsá investigashon. Awor Benny Zievinger, ku ta mesun parlamentario i ku tambe a entregá un aangifte, un aña i mei despues ta bin bisa ku no mi no ta mira strafbare feit. Ke men loke bo bisa kinan ku un persona mester wòrdu tratá meskos ku su bisiña ta gewoon papia pa papia. Echo ta ku bo no ta apliká esei. Echo ta ku Benzi Vinger ta wòrdu tratá otro. Echo ta ku partido avp ta wòrdu tratá otro. Esei ta e realidat. Ke men kon otro siman, dia nuebe, e PG i e fiskalnan ta bai pidi kastigo pa nos. I hopi hende a bisa mi, Boso kiko, Benny, mene ku bo ta bringando pa hustisia, probablemente nan lo bai pidi, si e lei ta bisa ku nan por pidi sinku aña, nan lo pidi dies, pasobra ku ta bo. Hopi hende a bisa mi esei, pero esei no ta kita ku mi tin ku sigui bringa pa mi derecho. Mi sa kiko nan ke. Mi a bisa nan konstantemente, boso ke kaba ku Benny Zievinger, kaba ku su karera politiko, kaba ku partido avp, usando Ministerio Publiko ku ta wòrdu permití pa wòrdu usá. Mep ta hasi esei, pero esei no ta kita ku mi tin derecho di bringa, derecho di mustra kon nos hustisia ta funshoná aki na Aruba. Patrick, awe mainta, segun mi haya dos pregunta for di tur e diskushon ku ta tin. Mi no por a tende, i mi a puntra prensa ora mi a sali, mi a puntra prensa tende, bosonan por a tende awe ku tin un hende ku a bna mi plaka? Ku tin un hende a bisa ata un fiskal a bisa ata un bankrekening di di Benny Zievinger na Merka aki ku tantu miyon. As a matter of fact e 2.5 miyon ku nan a bisa mi tin na Kòrsou ora ku mi a drenta korte e tabata di mi ora mi a sali ya no ta di mi mas. Pa un rato bo ta miyonario. Un rato mi ta miyonario den mi mente i papia fiskalnan pero despues nan mi a bisa hues ku tende e koe ta van de band nos no por prueba esei pasobra bo pasobra no ta bèrdat bo no por prueba awe no ta tin un pregunta. Caminda cu por a bisa, Ah, nan a cumpra e Meneses y Vinger. Tur cos a bay ariba si e companianan tawata tin mag di bende nan aandelenan. Anto e ora ey bo ta bezig cu un caso cu bo mes a manda bisa mi, no, bendemento di aandelen no ta problema. Leoncita bende su aandelenan pa seishen mil forin, ser'e. Evelyn a bende aandelen pa diesshete miyon, ami ta mira strafbare feitennan. Bo ta komprondé kon e hustisia aki ta funshonando na e momentonan aki? Mi ke men siman pasá mi a tende bosonan papia over di señora señora òf señor Roja ku a bisa liba plaka mi kas. Roga ku a bisa liba plaka mi kas. Ma ma les'é i mi a mustra mi a mustra hues. Mi di ku hues wak, esaki ta un envelòp Ku ta mas grandi ku un bankbiljèt. Pasobra e meneer aki a bisa el a trese un bankbiljèt, ke men algu asina aki, algu asina aki el a trese mi kas. Anto den esaki e por a hole ku ta tin 200.000 forin. Mi a bisa e hues, mi a saka e envelòp aki, mi di ku hues tene, esaki ta mas grandi ku un bankbiljèt, bo ta kere den e envelòp aki por tin 200.000 forin ku e meneer aki a trese mi kas? Mi a bai mas leu ku e fiskal, ku e hues. Mi a bisa hues, Tende, saki ta timetable di Lansi Shersh. Ora ku nan ta traha nan timetable, kiko a sosodé, ki ora un papel a bai aden. Anto aki den nan ta skibi ku señor Roga a bin mi kas, a no, nan ni skibié, pasobra nan, nan, nan mel a wak e ora ei ku loke nan a pone ta nonsense. Ami a pone aki nan. Nan, den nan verhoor. Roja a bin mi cas, tende bon pueblo, 21 di januari 2016. Roja a bin mi cas supuestamente den un envelop trece doce mil cu e no a wak, pero cu el a hole. Anto hasta e por a hole cu nan ta biyetenan nobo, cabi print. Mi sa si Leoncita ta tin un print bureau na su cas, pero anyway, esey el a declara. Anto wak aki, dia diesun di mei, Recherchen ta bisa cu Leoncita a wordo paga na Merca e doce mil forin. Ke men e guy ki cuatro luna prome cu Leoncita a haya e placa, ya el a trece mi cas. M'a puntra huez splik, splik, fiscal splica mi con e coi ta. Ke men e guy ki a saca doce mil for su saco mi anto duna un un voorschot na Leoncita cu el a trece mi cas. Con por ta cu cuatro luna prome Ku Leoncita haya plaka, e gai ku ta bisa el a e gai of jefrou mi no sa, a bisa ku el a trese mi kas. E hues a bira wak e fiskal kontestá señor Zivinger. Fiskal a kuminsá veila huña e banda, no no, den rekisituar mi ta kontestá bo. Bo no por kontestá mi pasobra no ta bèrdat. Kimen esaki ta e barbaridatnan ku nan ta usa pa persiguí un hende. Kimen, mi a splika boso bia pasá. Nan ta bisa tende si Wenger a haya un condominium den tur e conan. Intelligence nan ta bisa, inteligencia di nos pais Aruba. Mi no sa si ta veiligheidsdienst of ta inteligencia, segun ta inteligencia di korps, di polis, ta bisa tende nos inteligencia ta bisa si Wenger a haya un condominium den Blue Residence. Anto nan ta sigui haci onderzoek. Nan ta bisa den nan tende nos a bay wak pidi Blue, nan a mulista ken ta e doñonan di Di condominio e den. Anto nan por haya nomber di Zivinger. Anto nan ta haya un nomber cu bisa Green Galey. Anto acorda bo nan ta skibié met zoveel woorden. Ah no, pero Zivinger ta di partido avp. E ta e partido berde. Di morta. Keme esey ta di dje. Esey ta di dje. Green Galey. Nan ta paga pasashi, gasta miles pa bay, segun mi ta Bahamas of ta Barbados. Pasobra Gringa Ley ta registra na un offshore company na Bahamas of Barbados, gasta hopi placa pa recherche nan bay nan bay puntra si whatever cu cu Gringa Ley ta disi venga nan ta haya sa cu ta di un señor venezolano cu si mi no ta era ta parti di e hotel cu nan ta trahando na Cerro Colorado. Nada disi venga. Pero den tur cos, hasta den acusacion, e ta bolbe bin dilanti. Ku si Wenger tin un kondominio. Bo, bo Willens, Willens en Waitens ku nan sa. I tòg nan ta us'é. Nan ta pone tòg. Si. Wasi hues ta. Wasi hues por bisa, ah no, pero algo, algo lo tin di bèrdat Ta gule has. Si, bo ta komprendé ke mi men? Nan ta, nan ta bisa den nan rapòrtnan, si Wenger ta sluis plaka via Kòrsou, dus mi ta, mi ta haya plaka, mi ta mand'é Kòrsou, di Kòrsou mi ta mand'é Panama, di Panama mi ta mand'é riba mi bankrekening na, na, na Merka. Ok. Ok. E bankrekening di Kòrsou nan por haye. Kuantu plaka nan no por haya? Sowieso Na Panama. Bo no tin kuenta na Kòrsou? No. Na Panama tampoko nan por haya e kuenta. Tampoko nan por haya e plaka. Di Panama pa Merka pió nan no por haya e plaka. Nan no por haya pasobra e kone no ta eksistí pero konstantemente den tur e proses verbalnan intelligence ta bisa si vinger. Nan ta puntra mòt. Hasi un onderzoek riba si vinger. Mòt ta bisa den no tin nada de konan ei. Nan ta puntra mòt na Kòrsou. Hasi un onderzoek riba si vinger. Kuantu plaka e tin? Nos no konosé si vinger. E no tin kuenta kinan. Asina ei nan ta haya tur e kontestanan, pero tòg nos tin ku sigui ku si vinger. Pasobra kiko ta e meta final? Sera si vinger, kaba ku su karera polítiko i den henter e proseso ei kaba ku avp. Esei ta e proseso. I m'a bisa recherchenan konstant. M'a bisa fiskal tambe ku a bai, esun Gerritsen, ku mi ta bolbe ripití awe, e gai aki ta un rasista i e ta un narsista. E ta papia riba ek en ek so. Bo sa kuantu biaha esun draai van via di bo Speed? Ya di Speed di zeg in de krant en dit en dat en dit. Pero laat mi bisa bo ku e ta un e ta un e ta un fiskal rotzooi. E ta! E ta. I mi bisa bo dikon. Ta kiko? Hasta el a, segun e, ta gran logro el a hasi no ku kaso avestruz no. Hasta nan a pone fiesta p'e, dun'é shirtnan di avestruz ku su nòmber riba dje, regalo ora ku nan hasi fiesta p'e di despedida. Manera ta gran kos. Anto, en por a ni lòs òp e kos kuater aña, el a keda tur su tempu el a keda kinan, en por a presentá e zak di oro, bròder. Un bèrgwensa pa OM. Nan no tin pia pa para riba dje. Ke men e kaso di ora ta meskos. I el a kai na awa. I el a kai na awa. Nan a pèrdè kaso, nan ke present'é, hues a fòrsa nan present'é, nan a pèrdè, nan a bai apelá. Anto awor mester wara atrobe. Ke men pa bo haña un bista no kon desgrasiado Gerritsen ta. Asina ta, e ta un gai malo, nan pone fiesta p'e, dun'e shirt contento, dun'e un shirt di avestruz, etcetera, cu su nomber riba dje, manera ta gran colas na Aruba. Anto, awor cu bo ta mira e rotzooi cu nan a haci, caminda cu shisheria na gran escala, caminda cu un hende Ta bai howon. Nan ta busk'é, nan ta rabiá ku Leusita, por ehèmpel, anto nan ta bai serka dje, busk'é na su kas, no hay'é, nan a sit'é bin, e di ku e ta papia, pero e sa si ken sa. Anto e ora el a hinka yen hende aden. Nan a sera, por ta bo bisa mi no, Jeff Frankel ta sospechoso òf testigu den e kaso? Nan, nan, e tata sospechoso, despues el a bira testigu. Nan a ser'é shete dia pa shisheria. Ku por ehèmpel Ofelia beide a bai hiba na Lansi Jerge. Nan a sede hòmber shete dia, ruman. Tene ki, laat mi konta bo un kos di Jeff Franken. Siman pasá mi ta sali for di un gebou, mi ta topa un meneer. Benny konta mi, di ku ah bon, bon, bon. Si, e konta ku e kaso. Mi ku bo sa, ami ta bringando mi kaso kinan, ami no, ainda mi no por wak na unda nan ta papia di korupshon ku nada di konan ei, mi ta bringando mi kaso. E di ku mi, e degrasiado nan a sera mi shete dia. Mi di kuné, pero den kua kaso nan a sera bo shete dia, ruman? E di ku mi, avestruz. Mi di kuné, suk, avestruz, ta ken bo tanto? E di, no, ami ta Jeff Franken. Mi di, Amai, mucho gusto, pasobra nan di Ah, ku, bo konosé nan mi? di, mi konosé mi. Promé bia di mi bida ku mi yega wak Jeff Frank. E di ku mi, mi di kuné, wèl, nan ta akusá mi ku bo a na mi plaka. Mi sa kuantu plaka bo a na, pero ta promé biaha, mucho gusto, pasobra mi konosé bo. Bo ta komprondé kon leu e hendenan ki ta bai? Mi ke men, e hendenan ki, nan mi duna bo algu pa soportá mi no bisa esaki di e fiskal. Tende aki, Speed, Patrick, Ora ku ora ku mi tabata ta pidi, mi abogado ta pidi vrijlating pa mi wòrdu saká, mi a wòrdu eligí kaba komo parlamentario. Enton mi mester bai huramentá. Mi a hasi diesdos verhoor kaba. Nos a bai korte, anto e fiskal aki, Gerritsen, ta bisa e huesnan, tende, ami no ta bai laga Sivinger sali pasobra ku Sivinger ta hefe di un Un criminele organisatie. Y pa mi e tin cu keda cera te dia su caso bin dilanti. Esey ta bisa cu el bisa e conan. Anto nos a bisa tende pero mi a wordo eligi mi ta bay e di tende ami ta willing pa coopera sin ta bisa e huesnan pa laga si vinger bay e mainta ey bay huramenta y despues trece bek na su cel. Esei el a bisa e huesnan. Ke men, e huesnan a tuma un desishon e ora ei, okey, si abo ta bisa esei, e ora ei nos no, bo ta bezig ku onderzoek, nos tin motibu e ora ei pa laga si vinger bai, pasobra bo a bisa bo ta bai koperá. Un dia despues mi ta haña un karta di gobernador ku ta bisa, Señor Sivinger, mi no por huramentá bo pasobra bo ta será. Awor, skucha bon pueblo, bo ta kere Gobernador lo a manda mi un karta sin konsultá ku Ministerio Públiko wat is de stand van zaken, si si Wenger por bin huramentá òf no. Ke men mi ta sigur, mi kabes riba un blòki, ku ofisina di gobernador a yama e fiskal, en bes di bisa tende, m'a bisa korte ku mi ta laga e hòmber bai huramentá bin bèk, El a lo el a bisa tende, nos ta den onderzoek ainda, konsekuentemente gobernador a bisa, no, pero tanten ku bo ta será, mi no ta huramentá bo. Bo por komprondé e wega ei ku mi ta bisa korte un ko, anto mi ta bisa gobernador un otro kos, pa Benzi Venga keda será? E dia ei, e dia ei, ke men despues ku bo tin mi setenta i piko dia será, bo ta bisa e huesnan, bo ta bisa nan tende, nos no por haya e plakanan, miyonesnan ku e meta bisa, e ta bisa e hues, mi por haya miyonesnan ku Zivinger a haya. Pero awor mi ta bai pidi ayudo internashonal. Bo tin di 73 dia será, kuatro aña di investigashon, bo sa bai rònt mundu. Anto e ora ei ainda bo ke bai pidi ayudo internashonal? Anto el a bisa e huesnan tambe, el a bisa nan tende, si nos no haya, pasobra bo sa ku bo no ta bai haya, Tòg mi ta bai akusá Zivinger, anto esaki ta e palabra tekstualmente ku el a usa, omdat hij zijn vrienden en vriendinnetjes van de avp heeft geholpen miljonair te worden. Bo ta kere un fiskal ku ta supos di ta ophetivo. Ta usa e taal ei, anto bo no ta politicamente bezig. Hij heeft zijn vrienden en vriendinnetjes geholpen miljonair te worden. P'esei mi ta bai persiguié. Bes nan apliké esun di Evelyn, no? Bo ta como den ki mi gemen? Tene ki. I mi ta bai colega Dowers den dianan ki ta bai over di dje. Mi ta bin bek na e caso cu Melvin Tromp a entrega contra Evelyn di tur e recibonan di milionario cu su tata a haya como contract. Man, esei ta kla i raspá. Ok, kla i raspá. Bo sa ke la wòrdu geseponeerd. Mesun kos ke esaki. Tambe. Uno, pasobra bo ta papiando. Zelfverrijking. Bo ta, si, bo ta papiando di doñonan di Aruba, ruman. Bo ta papiando di e. Reinan di Aruba. E reinan di Aruba. Ke men, ze zijn niet zomaar iemand. Ke men, pa bo bai haya un akusashon, manera ku nan a skibi mi kinan, hoe durf je een aangifte te doen tegen premier Prome Minister Evelyn Wever-Croes, ke men ta Dios, nan den e kaso Ijspeed, OM ta kontestá Melvin Tromp, tende, vriendjes, skucha bon pueblo di Aruba, vriendjespolitiek is toegelaten, ta ok pa tin vriendjespolitiek mientras bo no kibra ley. Ke men loke nan ta bisa tende, ku m'a duna mi tata un kontrat di miyones, Min kibra ley. Pasobra m'a duna e e bureau un contract. Nada contra leynan. Awo, cu e ta mi tata, cu el a sponsor mi den campaña, cu ami despues ta haya beneficio door di ta doño di e compania ey, mi ta bay haci e onderzoek ey. Mi ta cuminsa par'e na comienso caba cu si no tin Un strafbare feit dor di duna mi tata un contract mi no ta bay sigui e next step di aberigua. Anto den e caso aki ta mesun cos. Pasobra bo a cuminsa un caso contra tur hende den Avestruz y Benny Sievinger basa ariba cu aandelennan di un compania a wordo bendi. Es decir, abo ta conclui cu door cu e aandelennan a wordo bendi, e tereno di pueblo a wordo bendi. Ba cuminsa un onderzoek riba esey pa e ora bo yega na sa, por ehempel, ken ta e ubo, ken ta tras di cada un di e companianan. Pasobra riba e companianan, ora bo wak e peticion, un ta poni nomber di Leoncita, un ta poni nomber di ningun otro, ta poni nomber di e companianan y nan director. Pero no, ba disidí mi ta bai hasi onderzoek pa mi bai buska despues di kuatro aña ku ta Leoncita ta tras di e kompania ei. Pero aki bo ta bisa no, mi no ta bai hasi e tweede stap. Mi ta bisa ki nan kaba no tin strafbare feit, anto mi no ta bai hasi onderzoek pasobra bo no ke sa ken ta e ubo akinan. Bo ta kere ku kasá di Yonchita, Yonchito, un huisvrouw por desaroyá un proyekto riba un tereno di 70.000 vierkante meter, kaminda ku nan mes ta papia ku e proyekto aki lo kosta 12.7 mion dòler. Esei ta loke Evelyn a bisa gobièrnu, e proyekto kosta dios. Bo ta kere un huisvrouw por haya un lening? E no ta e ubo. Ke men si abo komo landsrecherche no bai hasi onderzoek, bo no ta haya sa ku e ubo probablemente ta papa òf ta Evelyn mes. Pero bo ke yega nan. Esei bo ta seponer. Pero den caso di Leoncita, den Gaby, den den Susan Beck, ey si mi ta bay. Pasobra al final e meta ta Sievinger. Esey ta e meta, Sievinger. Esey ta unda nan ke yega. Seré, caba cu su carera politico, caba cu avp. Anto e ora ey, ami ke ape fiscal y PG den un rueda di prensa. Bin splica e pueblo aki dicon aki Bo ta seponer i bo ta bisa no tin strafbare feit, anto den e otronan bo ta gasta miyones pa persiguí nan. Awor nan a seponer e kaso, abo tin un opshon pa pa apelá na korte di apelashon. Lo bo hasi esei? Klaro ruman, lo mi apelá. Kon por laga mi ta apelá? I si mi mester bai internashonalmente, Hulanda, Nacionnan Uní, unda ku ta pa mi haya mi derecho, pa mi wak mustra kon hustisia ta funshoná na Aruba, lo mi bai tambe. Ku tur e tegengas ku tin, pasobra bo ta keda bringa, bo ta bringando kontra un instituto ku ta supos di ta neutral, bo ta bringando kontra un gobièrnu kaminda ku nan ta supos di wak e algemeen belang, pero nan no ta wak belang di nan, nan ta wak belang di partido. Persiguí Benny ta belang di partido. Mata Benny politikamente belang di partido. Esei ta loke nan ta wak. Men, bo tin ku bringa ku bo derecho. Bo sa ku bo hasi onderzoek pasobra e diskriminashon aki di Openbare Ministerie. Bo ta puntra bo mes unda bo ta bai reklamá. Huridikamente. Bo ta bai reclama na Hof pa obliga OM pa cuminsa un onderzoek toch? Awo Patrick, bo sa cu ami ta bai haci'e, mi ta bai haci'e. Pero ya caba mi tin duda. Paki mi ta bisa bo esey? Mi a wak caso Ramoncito Boy. Abo a entrega un keho contra Speed. Ami ta esun cu tin cu haci onderzoek. Mi ta bisa bo Patrick, bo sa kico? Ami ta mira nada aki nan, mi no ta cuminsa onderzoek. Abo ta bai hof, hof ta bisa mi, no, si Wenger, bo tin ku hasi un onderzoek. Bo a kere ami ku a bisa bo kende, mi no ta bai hasi onderzoek, mi ta bai hasi un onderzoek objetivo? Mi ta bisa ku korte, no, mi a hasi un onderzoek, pero mi haya nada. Ke men e no ta objetivo. Ora mi sigui hasi onderzoek, ami persoonlijk, oké, unda mi ta entrega un keho, por ehempel, kontra Ministerio Públiko, Kontra e desishon di PG kinan los di hof esun strafrechtelijk, nan bisa ku mi ta sinti mi diskriminá ke kon ei, nan ta bisa no, bo por bai e e e na Aruba, bo por bai na na e minister di hustisia. Ke men esun ku a entregá keho kontra mi pa e bira minister di hustisia, seke dje mi tin ku bai keha ku mi ta wòrdu tratá diferente dor di OM. Bo ta komprondé Kon nos hustisia ta funshoná na Aruba? Mi ke men OM ku m'a entregá bo un dossier di 500 página, no un krantenknipsel. M'a tres'é un rato, Benny, pa. Ah, bo tin e? No, pa nos por mustra Ah, kiko ta? komunidat. Ora bo bisa 500 página, e ta zona tiki. 500 página, oyente, esun ku ta mirando nos, ta e, ta e, e paki di papel. Ora bo kumpra papel di fotokopia, e paki ei Ta 500 bladzijden, 500 papel. Esaki ta 500 papel. Esaki ta 500. Ke ora ku OM, Procureur General, ta saka un press release bisa ku Benny Zievinger a entrega krantenknipsels kontra Evelyn i Benny Zievinger ta bisa no, mi a entrega un dossier di 500 pagina ku original di dep di tereno ku a pasa ku karta ku petishon ku torno ku bolbe. Esaki ta. Pa bo mira kon hopi papel e ta. Pasobra tin bia ta bon pa bo mir'é. Pasobra ora bo bisa bo, bo ta kapaz kere ku 500 ta gewoon. Algo asina ki e ta. Un, un, un. Saki ta doshé di Damira. Sa algo asina ki m'a entregá. Saki ta loke m'a entregá. I nan tin ku nami bèk. Pasobra ta krantenknipsel tòg? Nami mi krantenknipsel bèk pa mi mustra pueblo kiko m'a entregá. Bo ta komprendé? Pero. Patrick, e e kos aki ta bai mas leu ku Benny Zievinger. Pasobra si ku parlamentario Benny Zievinger, ex minister, anke nan no ke skibié, bo ta wòrdu tratá asina, ta kiko e pueblo, kiko e pueblo komun por spera di nos hustisia? Ku nan por disidí tende, Speed, awe mi ta será bo, doesn't matter kiko bo a hasi òf no, nos ta buska kiko ta pa será bo. Pasobra nos tin e poder ei. Komo Ministerio Públiko. Ke men e ta bai mas leu, nos demokrasia ta na peliger, pasobra si bo a disidí den un kampaña ku bo ta bai persiguí un polítiko, den e kaso aki Benny Zievinger, ta pa bo influensiá elekshon tòg? Pasobra un par di dia promé m'a manda puntra bo, mi di tende, señores nan bo sa drenta mi kas, mi ke klaridat, elekshon ta biniendo na sèptèmber, mi ke pa OM bisa mi Kiko ta bai sosodé? Pasobra sèptèmber ta bin. Gobièrnu ta kai? No, bo ta kontestá mi promé. Bende, nos no tin nada ainda, tin covid, nos tin tekort aan personeel, ke men nos no ta bai tin nada pa sèptèmber. Ke men bo a bisa mi bai elekshon. Konsekuentemente gobièrnu ta kai. Dos dia despues, ban kuminsá detené hende. M'a bin ku, m'a bin ku tur e krantenknipsels na ei pa boso. Esei san si ta krantenknipsels ku m'a buska den notisia. Kon OM a detené tal hende, a sali den prensa, nos ta bai detené mañan otro mas, no ta, no ta, no ta, no ta kita ku nos ta detené mañan. Un fanfaria den henter e kos einanan polítikamente motivá. Awe, atrobe bo ta midi ku dos midí. Nos tin un kaso ku Cuisa, kaminda hendenan ta wòrdu skuchá, OM un ke bisa ni si tin testigo, ni kontra ken, pakiko a aanhouden, ke men kon bo ta midi? Anto bo ke bo ke pa ami pensa ku no ta politik. Bo ke pa ami pensa esei. Bo ke pa pueblo pensa no ami komo Ministerio Públiko ta ophetivo. Pero bo echonan ta mustra lo kontrario. Ami ke pa PG. Tene un rueda di prensa. Bin splika mi si ke pueblo aki dikon esaki bo ta konsidera diferente ke esun di. Ke esun ke esun ke esun otro. Sin explica mi. Bo ta comprende mi kimen? Esey, esey ta e gevoel cu tin den nos husticia na e momentonan aki. Y kere mi, tarde of trempan, algo mester sucede, pasobra e confiansa cu Ministerio Publico ta suppose di tin den nos comunidad ta importante. Nos mester por drumi y kere loke e mesun PG ki ta bisa. E Arubiano mester tin e siguransa cu ora e entrega un peticion e ta wordo trata di mes un forma cu su bisiña kende kisas pa casualidad ta miembro di un partido politico. Abo a bis'é, esaki ta e realidad. Pero na e momento aki esey no ta e realidad. Na e momento aki nan bo ta trata un otro. Uno ke otro. Esei esei ta loke ta sosodiendo akinan. Ke men, atrobe, otro siman nos lo ta den korte atrobe, kaso Biemans, ku nan a entregá keho kontra Biemans. Anto poko dia mi tabata danki para banda di Biemans ta saka potret komo e e e hotelero di mas mihó den green ku tur e konan. E hende aki tin dos kara, lain bisa bo. Ami ta señor Biemans lo kore ku nan. Mi ke men, bo ta bo ta akusá mi anto bo ta bin para potret banda di mi. Amo sa ke ta e hotelero mas mihó ku tin. Mi ke men, ban ban ta serio ariba ariba e pais aki. Ke men otro siman nos tin señor Biemans, despues ami komo ultimo di e akusashonnan ku segun nan ta machtsmisbruik. Ke men machtsmisbruik, nan akusá mi ku mi a hasi mal uso di mi poder komo minister. Anto kiko esaki ta? Kiko OM ta hasiendo kinan? Si tin algu ku ta machtsmisbruik, ami ta sera bo setenta dia, señor Zievinger. Ami ta akusá bo. Ami ta seponer esun di Evelyn. Ami no ta wak nada kinan. Esei ta machtsmisbruik. Pero unda abo ta bai reklamá komo siudadano, komo Ben Zievinger? Unda mi ta bai reklamá? Bo ta komprendé mi kimen? Nan tin e poder ei pa hasi esei. Anto esei ta loke nos tin ku bringa pasobra demokrasia ta na peliger. I hopi hende, ami no ta mirando profesornan di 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 universidat ta papia riba e kos akinan. E kos aki ta grabe. Un OM tin poder di disidí elekshon na pais Aruba. Si OM den e próksimo elekshon ke disidí tende mep no ta gana, Nan ta bai sera Besaril, nan ta sera Evelyn, nan ta sera Dangui, Vacuna Gate, Glenbor, su Dimas y mep ta for. Nan por dicidi esey. Anke eynan si tin cos. Ey si tin cos. Pasobra e pruebanan t'ey, e denuncianan t'ey. Ban wak si nan ta bai actua. Pero nan no por keda sin actua. So bo no por keda aña den aña afo ta avp su mete investigua. Ta yega un momento Ku tegen nan mesun wil, un di e mepnan lo bai wòrdu investigá. I den e kaso aki, mi por bisa abes un promé ku mi ta kere ta bai wòrdu kolgá ta Besaril, pasobra ya nan a bisa e kaba, skuif un banda. Meskos ku nan a bisa Otmar skuif un banda, mi ke men, ban bèk riba Otmar. Otmar a sinta ku PG papia riba kon nos ta bai sera Benny Zievinger. A paga 400,000 florin. Pa hasi un investigashon, forensic onderzoek, kon pa sera Zievinger. E forensic onderzoek a bin, en ta ni menshoná Zievinger su nòmber. E ta menshoná ku dip ta un kaos, ku dip mester wòrdu reorganisá, etsetera. Esei, 400,000 florin a wòrdu gastá einan. Anto el a rabia ke kobra e plaka bèk pasobra e den ta bisa ku Zievinger ta korupto. Esei ta esei ta e intenshon. Pero e echo ta basinta ku PG bebe kòfi, Papia riba si vinger, Rocochon, Endy Cruz a bai sinta bebe kofi, sali pafó, bisa tende, nos nos ku PG ta riba meu liña, investigashon ta bai kuminsá. Ami a pidi, ami a pidi pa wòrdu skuchá, e di ki ruman, ni kontesta, nos no tin tempu pa bo. Nos no tin tempu pa bo pa esei. Mi ke men, awor aki atrobe, ki dia PG a yama mi prome ke el a seponer e kaso, bisa mi, ey Zivinger, bo sa bin leg tu bo aangifte. Ma mi ke tende Zivinger, pero nan ta bai tende mi den korte ruman, ma bisa nan awe kaba. Ke men, bon ke tende mi nan, bo ta bai tende mi den korte, pasobra e kokin ta keda kinan. Ami ta bai bisa e hues, Kon bo ta midi ku dos midí? Ke men, esei ta e realidat ku nos ta bibando aden na e momentonan aki, Patrick ku Speed. Ke men, otro siman nos ta sigui, nos ta sigui all the way. I ke men, mi ta bisa tur hende, unda ku nos tin ku bai, nos lo bai pa buska nos derecho. Realidat ta ku nan no tin ningun prueba ku Benny Zievinger a haya plaka pa duna ningun hende tereno, atrobe nan no tin ni un whatsapp, nan no tin ni un mail, nan no tin un telefon, nan no tin un fax, Nan no tin nada pasobra e no a existi. Ke men ku nan ta bai otro siman pidi kastigo pa Zivenger? For sure. I mi a bisa boso kaba wor. Tur hende bisa mi, no, mene ku bo ta bringa nan ei, den lei ta papia di sinku aña, bo prepara pasobra dies nan ta pidi, tira yabi afó tambe si por, si si por. Ke men, pero nos ta keda bringa i si nos tin ku bai mas leu nos lo keda bringa pasobra atrobe mi a ripitié hopi biaha. El que nada debe, nada teme. E bo ta komprendé ki mi ke men? I hustisia semper lo vense inhustisia. Tarde òf trempan e bèrdat ta sali. Ya. I i esaki ta ki dia? Otro siman djaweps dia nuebe nos tin Bimans, despues mèrdia si ven su kaso individual ku ta bai bisa ku Machtsmisbruik, esei ta loke nan ta bisa, ma hasi mal uso di mi di mi poder komo minister, mi no sa kon kiko nan ke men ke esei, pero anyway, anto dos dia despues, dia djesun, ta e fiskalnan ta bin pidi kastigo pa tur hende, kiko kiko nan ta bin pidi. I despues na december e abogadonan ta kuminsá ku e defensa. I despues Mi no sa si fin di december of comienzo di januari, meimei di januari hues lo tuma un decision. Ah, nan pone toch e e defensa toch basta leu for di e pidiment di castigo. Segun e schedule cu ami tin ta casi un luna. Ja. Oh, ok. Dus. E e e ta e ta e ta e ta e ta un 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 wega bon hunga PR wise. Pasobra pa un luna largo Bo ta bai scucha e peticion di e fiscal so, ke men dos aña riba cabes di Benny, of cinco aña riba cabes di Benny. Anto un luna largo dan ta bai haci deshaci cune, pasobra esey ta e loke a pidi. Anto despues di un luna bo bo abogado ta bai defende bo y probablemente pidi pidi vrijspraak pa bo. Anto e ta ya e ta leu. E ta e ta e koki ta bo tin ku wak bo ruman, segun mi nan ta pensando manera bo ta bizi. Politiek, paso e un luna meimei ei ta suficiente pa purba krak bo af politicamente, anto despues bo ta bin defensa, den den jingle bells ta bin hasi defensa ku niun hende tin kabes pa kaso, anto otro aña e uitspraak. Pero laga nos purba keda ku e konfiansa den nos sistema hudisial, pero bèrdat tin par di moveshon ku tin biaha ta ta straño. Asina ta ruman. Ta straño. Well, bo a wak kiko di pasa den e próksimo dianan nos dilanti. Pero mari para ku bo ta tresiendo hopi puntonan dilanti bo mes na momento ku hues hasi pregunta òf fiskal presentá algu, bo ta saka bo dokumentonan mesora mustra nan ku esei no ta korekto. Bo sa ami nunka bai den korte, ke mi ta promé bai den korte, ami ta kere ta den parlamento mi ta, ke mi nan por trae mi ta saka dokumento mi ta kuminsá papia, aparentemente koe ta normal. Pero e hues ta permití mi ke men No, mi ta pero defendé mi kurpa. Bo tin ku trese bo puntonan dilanti. Si tin kosa ku no ta korekto i nan ta hunga un wega, anto e ora bo tin ku presentá. Pasobra bo keda ketu anto mañan gewoon hues ta kai den wega di Ministerio Públiko. Mene awe mi a bisa fiskal dos biaha riba e doshé akinan. Pasobra bo ta bin puntra, bo ta bin akusá dep dikon un hende ku ta un persona normal, ke men no tin un kompania, no por haya un tereno. A bisa Juan un rato, ate aki, ate aki, el haya 70 mil vierkante meter, anto boso a bisa ke e no ta ilegal. Abo ki bo ta bin puntra mi? Bo, el a bende aandelen dos biaha, no un biaha, dos biaha aandelen wòrdu bendí te ku pa diesshete mion dòler, i boso ta bisa e no ta ilegal, mi ta mira nada nan, pero tur otro hende sera nan. Bo ta komprende mi kimen? Kon kon ami ami no sa kon nan por splika e kos ei. Mi no sa kon Hustifiká. Ministerio Públiko por hustifiká un kos asina aki. Pero nan lo tin ku bai splika e hues. Pasobra ami lo no laga e di kinan. Lo mi kere kada rato ku mi haña un oportunidat lo mi splika e hues kiko tin den e file aki relashoná ku loke nan ta akusá nos. Ya. Wèl danki Benny pa bo bishita awe i aklariá e kosnan aki ku ta importante pa e pueblo sa. No, danki na bosonan y nos lo keda pendiente pasobra e no caba akinan. Nos lo bay den detayes, principalmente riba e sepou di enriquecimento di Evelyn unda el a duna su tata millones. Nos lo bin bek riba dje Ainda ta strikando, kico ruman. PG a bisa. Ainda ta strikando. Ai, ke to bay si no ta strafbaar? Pa bisa ami ta strafbaar, ke men si ami ta bezig ta hortando e kokinan y PG bisa no ta strafbaar, si e horta bay. Esey pa bisa Evelyn. Pero esei ta den nan sanger si, e famia, no? Ja, ruman. Meneer, meneer ku nan a bisa, nan, nan a bisa e fiskaal, we, dat zijn uw woorden. Sí, sí, ta tin tin momento ku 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 e fiskal ta bisa un kos, hasiendo un pregunta, pero un un pregunta. Loaded. Sí, loaded. Anto e ora ei bo ta haya hende bisa, no, pero esei ta bo palabra. So nan ke hinka e palabra den bo boka. Den bo boka. Bo ta komo de ke men mene ku mene ku pa bisa e ta den nan sanger, mi mi ta bisa bo, no, esei ta bo palabranan. Mi no ta contradeci bo si, no? Den nan sanger, pues historia a demostra esei, ruman. Yeah. Historia a demostra esei. Pero nan mag. Abo a kere ku nan a kambia awo, pero nan no a kambia, ruman. Nan mag i nan por. Nan tin un poder. Nan ta Yeah. manera e reina di Aruba. Asina ta. Untouchables. Danki pa bo bishita, Benny. Nos ta keep in touch. Nos ta keep in touch. Thank you. Bai poko poko. Shonan, kuantu cube di awa Abo a usa pa luna, abo sa si bo ta usa awa mas, di mas of menos ku averahe? Riba e website di Web Aruba tin un kalkulador ku por yuda bo haya sa si bo konsumo di awa ta halto of ku e ta averahe. Esaki por yuda bo bira mas konsiente di bo konsumo di awa i al final yuda bo usa awa konsientemente. Pa tips kon pa spar awa bishita webaruba punt com. Mi ta ripití, Kuantu kub di awa abo a usa pa luna? Abo sa si bo ta usa mas òf ménos ku averahe? Riba e wèpsait di Web Aruba tin un kalkulador ku por yuda bo haya sa si bo konsumo di awa ta haltu òf ku e ta averahe. Esaki por yuda bo pa bira mas konsiente di bo konsumo di awa i al final yuda bo usa awa konsientemente. Pa tips kon pa spar awa bishita webaruba punt com. Ya. Hermano, si bo ta sintá henter dia tras di computer, ta momento pa bo cuminsá invertí tambe den un bon stoel. Anto di Sit on This di Office Systems Aruba. Nan tin un bon servicio y amabilidad. Ke men nan tin un variedad grandi di stoel ergonómico na Aruba. Ya, si bo tin dolor di lomba of na final di dia ta sinti bo cansá, e chens ta grandi cu bo no a sinta manera mester ta. Yama e único expertonan di stoel na Aruba pa yuda bo. Nos amigunan di Office Systems Aruba. Airtec tin su airconan, kòrda bon, luna di novèmber ta Black, tur dia ta Black Friday den luna di novèmber. Anto nan tin ganga riba airco awor aki, 849 florin bo ta haya bo airco inverter ku ta gasta poko koriente i bo por yama nan, nan ta kobra bo diesinko florin pa delivery, anto bo ta paga ora paga bo airco, bo ta swipe pa paga cash ora ku bo yega. Yama nan pa delivery na 592 25 40 òf 583 9944. Esei ta e number di Telefon, nan ta warda ariba bo. Tambe Antraco Plaza ta warda riba bo, si, Antraco Plaza t'ei pa bo, anto nan tin dieseis negoshi i n'e dieseis negoshinan aki bo por shop, bo por bebe kofi, kumpra muebles, bo por drecha huña, spa, kumpra pizza, kumpra kuminda saludabel na Purely Green, ke men bebe kofi, e Kos kompleto na e un di e dieseis negoshinan ku nan tin na na Antraco Plaza. Bishita nan, nan tin un parke lot amplio tambe. Meskos mi kier a bisa bo ku un seis sinku ta e number di forenses, si bo ta envolvi den un aksidente, yama nan mesora pa nan bin dokumentá e aksidente i asina tur kos ta bai mas rápido tambe pa drecha bo outo via bo seguro. Smart System Security tin alarma i kamera di seguridat pa bo kas i bo negoshi. Bo mester di dje, 588 4259, i nos tin patruya na riba kaya tambe. A to Z, Roof and Home Restorations. Bo tin problema ku dak? Yama nan 741 48 dies. I Atco Heavy Equipment tin e trucknan pa lasta bo container, i no solamente lasta bo container, pero tin tambe e e ekiponan pisá pa rosa tereno i basha edifisio abou. Blossoms kier rekorda bo ku bo por kuminsá reservá for di awor i kaba paso nan tin e menu di Pasco, ya, pa Christmas dinner. 586 3388 ta e number di telefon. CarQuest ta bende bo loke bo mester pa service bo auto y bende bo pieza pa bo auto cu bo no por haya na Aruba. Esey ta na CarQuest, tapijt, bombillo, pa auto tambe, oil filter, fuel filter, air filter, azeta, tur cos nan tin pa bo. Y Gloria tambe ta ey pa bo. Pasobra ora bo bishita Gloria, ya, ta kaminda ku famianan ta pasa ratonan dushi. Bo ta haya restaurant pa bo kome den. Bo ta haya movies, bo ta haya stay and play pa e muchanan hunga. Tur esei ta parti di un momento familiar ku bo por pasa ora bo ta bishita Gloria. Ke men bishita Gloria, pasa Cecil, PF Chang. Olive Garden, Starbucks for mainta, Let Us Eat, Pizza Pizza, Ice Cream, Olive Garden, y bay ariba bay wak cine, Stay and Play pa muchanan, bay wak cine tambe, nan ta bin trece cuminda pa nan, ke men ta parti di e servicio cu bo ta haya ora bo ta bay na na Gloria. Y si bo mester un bon dentista, e ora bo tin cu bay Dental Solution pasobra nan ta esun mas moderno na Aruba. Esey ta Dental Solution. Tuma contacto cu nan pa asina bo haci bo limpieza di djente, pa bo drecha bo djente, pone un corona, implante, 585 32 55, 592 9398 ta e number di telefon. No lubida. E kampion ta warda bo ke pargo, ke pikuda, ke dorau, ke brazí, e cheibi, piská korá di ronda, pasa bishitá nan, nan ta warda bo tambe na Kampion Self Service. P'e mientras tanto, gas a subi i nos no bisa nada riba dje. Ah? I loke ta mas preta ku e e poko di koriente bai, bo ta kòrda na web, fayo koriente bai, Anto e minister Glenbert Croes a rabia. El a pone riba Facebook, Gobierno ta exigi un independent audit di un compania di renombre internacional pa investiga e Wartsila project na web. Esey Glenbert Croes a pone riba su Facebook den siman ey, net despues di e e e e e brown out ora ku tres feeder di e ochonan a kai afó. Ke men nos ta sperando kua kompania ta bai investigá. Pero bon sa kiko? A señora Glenbert Croes, minister awoki, hunto ku Alfredo Koolman, direktor di web, bebiendo biña den Gianni's Restaurant. Nan ta lunch. Tres dia pasá bo ta pidi investigashon di un kompania internashonal. Awe direktor di web a kohe bo delegá, el a buska un bon biña kòrá pa bo, bo ta sinta ku e bol, sa bo a pòtrèt kaba paden den Gianni's ta ta bebe biña, ta kome, pueblo ta paga klaro. Asina investigashon a tuma lugar. Ah, ok. Ok, ke men ora gobièrnu doño di web eksigí pa un kompania di renombre internashonal hasi un onderzoek, no, sa bai lunch den Gianni's ku biña. Ke men shownan, no ta bai bin nada di onderzoek ei, kere mi. Puro papiamento. I awe mainta a anunsiá, minister Geoffrey Wever a anunsiá oumento di gas. Gas pa kas, kòrda bon. E gas komersial no tin no tin un preis máksimo p'e, ke men i esnan ku ta usa gas komersial tin kas ku ta usa hopi gas pa motibu ku nan tin dryer, nan tin awa kayente, nan tin e e e òf dryer pues di gas òf nan ta usa nan ta usa hopi mas gas ku djis pa kushiná so. E hendenan ei a kaba ta esnan ku tin e butishi blanko e grandi segun mi ta sinku shen liber mi kisa of ta dos shen sinkuenta liber no quote me e hendenan ei kaba bo no ta paga bo ta paga hopi mas bo no ta paga e preis di di 46 ta kuantu ta 40 florin ta kuantu ese ku tin e e butishi di shen liber e largonan haltu eseinan bo por haña seis pa aña. I bo ta paga komo kuarenta florin pa un, nan a subi ku 30%, el a bira 60 florin pa un. Pero, segun Arugas ta sinti ku tin hende ta hasi negoshi, anto ta ta surpasá e kantidat di butishi di gas. Ke men nan a subié na 60 florin i nan a baha e máksimo pa adrès na kuater. Ke men bo por usa kuater butishi supsidiá pa aña. Na momento bo yega di kuater, anto bo pidi di sinku, nan ta bay kobra bo preis komersial ku ta hopi mas. Esei por ta un sla pa e hendenan ku mi sa, mi sa si mi bisa nan ta hasi negoshi grandi, pero kisas hende ta hòrna bolo, hende ta traha snacks, hende ta traha yaka pa bende, nan ta usa mas gas ku normal, por ta speed komi ta djis pa kushiná, hasa webo mainta herbe webo, tin hende ku ta us'é un tiki mas. Si nan pasa kuater silinder Di shen liber pa aña, nan ta bay paga prijs comercial tambe cu ta cu ta un un basta mas. Pero por lo menos ban scucha Minister Geoffrey Wever cu a anuncia e aumento di gas awe. Cu despues di un evaluacion grandi, largo, haci hunto den e caso aki cu Arugas. a yega na e desishon ku mester oumentá e preis máksimo pa kual por bende e bombanan di gasolin di shen liber. Pa hopi aña kaba e preis aki ta maksimalisá, dus di e poko preisnan ku tin dan pone den nos ekonomia ku ta un ekonomia liber, tin algun produktonan ku ta regulá ainda pa gobièrnu, entre otro esun ku e preis di gas di shen liber. Esaki tabata pa añasnan kaba establesí na 46 florin ku 38 sèn pa un un silender di shen liber. Despues di despues di e desaroyonan internashonal, entre otro e e guera na Ukraina kaminda ku nos a wak ku preis di commodities a subi drasticamente, entre otro tambe gas. Arugas a haya su mes den dificultadnan financiero pasobra ya e prijs ku nan ta nan ta liber pa bende e gas residencial riba mercado na Aruba no ta suficiente pa cubri e gastonan ku nan tin pa ni pa kumpra e gas riba merkado internashonal, let alone tur nan gastunan operational pa nan por distribuí gas pa nos suidadanonan. E ora a drenta un petishon di parti di Arugas pa revisá e struktura, revisá e preis máksimo ku ta permití pa bende gas residensial. I ora nos a drenta den kombersashonnan, nos a hasi diferente kálkulonan, evaluashonnan, i en bèrdat nos por a konkluí ku pa gas, pa Arugas ta imposibel pa sigui bende e silindernan di gas di shen liber na e preis di 46 florin ku 38 sèn. Ya kaba den e lunanan den e aña aki a hiba un pèrdida di kasi 1.8 mion florin i lo ta bira eigentlik hopi difísil pa nan mantené kabes riba awa i sigui suministrá nos siudadanonan ku gas si no por bin un ahuste den e preis aki. Nos a drenta den e diálogo, nos a hasi kalkulashonnan, Arugas a entregá tur su dokumentonan finansiero ku nos por a verifiká ku en bèrdat e no ta posibel mas pa Arugas sigui supsidiá i wanta e preis abou aki i sigui suministrá nos siudadanonan. E ora ei a yega na un revishon di ful e struktura I a resultá ku, por ehèmpel, e inkoopprijs, dus lokual ta e prijs ku nan ta paga riba merkado internashonal pa gas, e prijs di di flete, e prijs di seguro, e e importashon, dus pa e prijs e e gas yega Aruba, ya kaba ta muchu mas haltu ku e prijs ku nan ta bendé riba merkado. I asina ei, despues di hasi ful un análisis, nos ta yega na e konklushon ku i den entendimiento ku Arugas, pa kual tòg mi mester bisa ku Nos ta contento pa wak cu Arugas ta tuma su responsabilidad tambe como un compania cu ta, no ta un compania estatal, pero un compania cu tin un rol hopi importante den nos sociedad y pa hopi aña caba ta suministra nos hogarnan cu gas. A acorda cu nan cu nan lo no bay hiba e prijs na un prijs cu ta yuda nan na yega na un profit, pero simplemente pa nan por break even. Nos a hasi kalkulonan aki, nos a revisá i nos a konkluí ku esei ta e kaso ku e oumento aki. Dus pa awor aki ku entrante di diesinku di novèmber preis di gas residensial lo ta bai ta 60 florin pa kada kada silinder di shen liber i a redusí e kantidat di seis pa aña pa kuater pa kada hogar. Kual Arugas a nota ta ku tin ya tin hopi uso tòg komersial ta tuma lugá ku ku e bòternan di gas di shen liber i ora bisa ya esaki tambe ta un ahuste ku mester bin pa Arugas por sigui eksistí i sigui por entregá hasi suministro di e di e e tankinan di di gas. E ta un un desishon ku gobièrnu ta haya nesesario pero naturalmente e ta un desishon ku ta hasi doló, un desishon ku Nos ta komprendé e difikultat ku e ta trese kuné i e ta e ta un desishon ku lamentablemente mester wòrdu tumá pa nos por garantisá ku nos hogarnan tin akseso na gas pa pa kushiná na den nan hogarnan. Esei pues ta Minister Geoffrey Wever, Minister di Asuntonan Economico. E mainta nuebor den un conferencia di prensa e ta acompaña hunto pa señor Paul Arends, director di Arugas. Ora ku awe mainta a anunsiá e oumento aki di preis di gas pa kas, gas residensial, i lokual tambe nos a komprondé di Arugas ku ta konta solamente pa e silender grandi di shen liber, silender mane haltu di shen liber, pa tene kuenta. Pasobra bo tin e silendernan chikitu segun mi ta binti liber ku bo ta usa pa barbecue òf den apartament, esei no tin oumento. Ta esunnan grandi, eseinan tin un aumento ta 46, 38 ta bira 60 florin entrante dia 15 di november. Locual tambe Speed a bin padilanti awe cu ta bira un cambio cu den pasado e ultimo bia cu a ahusta prijs di gas na Aruba ta dieseis aña pasa. Dieseis aña pasa. Ke men e prijs di gas ta basta stabil, bo ke mi asini. Awoki nan a anuncia un aumento y anuncia mesora cu nan ta bay revisa e prijs cada cuartal. Ke men E nos lo bai over na un prijs meskos ku gasolin. Segun prijs ta subi, ta subi, ora prijs baha, e ta baha. Pero en bes ku gasolin nan ta hasié tur luna, un be pa luna, ku gas e lo bira pa kuartal. Kada tres luna nan ta revisá. Aparentemente e prijs di gas no ta manera antes mas den un forma stabil. For di eksperto nos a tende ku prijs di gas ta ta basta ta fluctua hopi, subi baha, y gas no ta dje barata ey mas manera antes tampoco. Ke men enan tambe bo por spera un cambio y un cambio pa nos nos tradicion. Na Aruba nos a costuma gas ta un prijs, nos ta bestel gas cla. E realidad si ta, duna Cesar loke di Cesar, na Corsou y na Boneiru masha aña caba nan ta ahusta e prijs di gas hunto cu prijs di gasolin segun mi hasta tur luna. E ta subi baha. Ke men segun e subi ta subi, baha e ta baha. Na Aruba nan ta kita un sen for di kada liter di gasolin ku bo tank, un sen ta bai pa subsidia gas. Ke men no ta gobièrnu ta subsidia preis di gas, no bruha no. Ta nos mes ta subsidi'é. Ke men mas bo stuur bo outo, mas bo kore riba bou, Mas gasolin bo cumpra, ta bay un fondo pa gas. Awor mi no sa ki ta pasa den caso aki cu gobierno lo a kita e subsidio cu gobierno ta duna Arugas, siendo un compania priva. Arugas no ta compania di di gobierno, Arugas ta un compania cien por ciento priva, semper e tabata tambe y pa basta aña caba Aruba Investment Bank, AIB, ta doño di Arugas. I e ta papia oki ku Arugas sufri pèrdida dor ku e preis di gas ta mas haltu di loke e por kobra e konsumidornan, esta e e públiko. Pero gobièrnu ta supsidiá un parti, no? No, pero esei mi ta purba splika, no ta gobièrnu ta supsidiá no, anos ta supsidi'é. Ki ora bo kumpra gasolin, un sèn di kada liter di gasolin ta pa subsidia gas. Okay. Ke men no ta gobierno ta saca placa di begroting duna Arugas. Ta ora bo cumpra accijns di gasol di gasolin, nan ta kita un cent. Ke men si Aruba bende un miyon liter di gasolin pa luna, ta un miyon be un cent, nan ta kita un banda, nan duna Arugas pa subsidia pa e locual cu e gas ta di berdad y loke cu Arugas ta cobra. Y y esaki ta pa hopi aña, como dieseis aña. Y awor ke nan ta bay ahuste y cada tres luna nan ta bay sigui ahuste tambe. Ke men cada cuartal e prijs a sea subi of baha. Pa hendenan na Aruba cu ta cushina hopi, mi ta comprende tin hende ta haci pastechi, tin hende tin negoshi chikito, nan tin nan ta nan ta horna bolo, e por ta un un sla of en todo caso e por bira cu prijsnan ta subi pero laga nos ban mira pasobra e timing ta net den por di fin di aña ora cu lo tin mas cushinamento, ora cu tin mas uso di gas. Pero ban mira. A bira dos or mas dieskuater minuut. Mientras tanto na Spaña, na Santa Susana, Giovanni Arends di Hardcore ta atendiendo, e ta president tambe di e bodybuilding etc. Na Aruba y atendiendo e campeon mundial di bodybuilding and fitness y tambe e congreso mundial unda un rato pasa Giovanni Arends a wordo nomina como vicepresidente di Caribe. Ya, esaki ta un bon noticia sigur cu e ta un persona cu ta pusha hopi mes pa e e pa loke ta asunto di bodybuilding na Aruba. Dus awor ke ta parti di e board ehecutivo di di e e di e federacion aki. Un logro grandi pa e mundo di bodybuilding, pa nos na Aruba y tambe Caribe. Un yu di tera cu ta pusha cu alma y cuerpo pa esaki. Ta tin un rasia tambe awe ta fetren pan, polisnan, wara nos kosta etcetera den diferente área di konstrukshon. Anto nan a kohe basta hende, nan a bai ku un vèn, dos, mas ku un vèn, diferente vèn yen kargá, nan a bai vènnan di polis etcetera kargá ku hende ku no ta tin dokumentonan legal pa prueba e momento ei. I den e kaso aki awor aki lo bai na wara nos kosta i atendé ku nan. Pero ta diferente área di konstrukshon, segun mi esaki ta pa bou ya na. E hotel Sint Regis. Esei ta un, pero nan a pasa mas kaminda tambe. Sí. Sea ta bai, van di di polis, polisnan, tur hende bai, nan a tende e razianan aki. Ke men, esei tabata awe durante ora di mainta nan a kuminsá ku e razianan aki. Awor un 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 amigu di bo Speed, Shati, e ta puntra. Si hende a yega? No, e ta puntra si e nan no por bin ku e e meun barco ta bin di Ecuador ku heavy fuel oil, si nan por trese gas tambe na un bon prijs. Paso Glenbert Croes a bai Ecuador, bo ta kòrda di ta bai buska heavy fuel oil? El e bon noticia pa Aruba. Ma ne kere anuncia bon noticia, husticia bai detene, bai cas di minister, haci inval na su cas, na su oficina y e homber mester tuma su retiro. Paso nan ta acus'e di corupcion. Kemente caminda Glenbert pone su man Sampet. Awor por ta e por bin cu gas tambe no si ya que tin un bon areglo cu cu su amigo na Ecuador pa bende web heavy fuel oil, awel puntra nan si bo nan por bende bo gas tambe bo bende e bo bende Arugas pa asina pueblo por haña un alivio pasobra den campaña bo a primiti bo ta baha prijs di gasolin bo ta baha prijs di awa y coriente bo ta baha tur cos ruman bo no baha nada Desde bo ta minister di energia ta subi bo ta subi tur kos. I n'e momento aki bo ta den un lunch tremendo ku e direktor di web. Ban wak kiko ta bai bin afó di e reunion ei. Kon ta ki investigashon? Kon ta ki heavy fuel oil pa web? Web sa ku ta na Ecuador bo tin buska for di e grupo ei mes. I tambe kon ta ku e investigashon ku mester tuma lugar di un kompania independiente di renombre internashonal. Ke nos ta pendiente pa haña kontesta i ya kaba nos hendenan ta a mobilisá pa asina nos por haña direktor di web i minister ku ta ku ta pará di basta rato kaba i i kòrda bon nos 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 tin nos propio observatie team di di Como ta bisa, akinan di 24 ora dot com, ke men ya kaba, nos hendenan ta, manera ta bisa den terminologia di polis, nos hendenan ta ter plaatse kaba pa mira e autonan, i nan bo ta mira e Honda di shen milelo ei ku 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 Glenbert Croes ta stuur. E tin dos, un p'e, un pa su ruman. Anto ya kaba nos a señal'é e banda di e restaurant, men ya nos tin nos OT ta presente, ta lur e auto pa ora minister keda kla ku su ku su almuerso ku e direktor di web. Mientras tanto na e otro banda e auto di direktor di web tambe ta den ta di lur, manera ta bisa na na Kòrsou. E OT ta einan pa asina por sigui i mira e auto aki pa pa tera bista pa ora ku e direktor nobo di web ta bin for di Boneiru, Rubiano ku ta ta traha na web Aruba a bira direktor di web di Boneiru i regresá Aruba pa bira direktor di web Aruba pero desde ke t'ei e web ta hañando konfrontá ku ku blackout, brownout. Inversion multimillonario na Huatzila pa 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 cosnan nobo cu moderno cu smart, pero miho na laga mi amigo Jossy Laclay cu su sistema ouderwets, pasobra einan coriente no ta bay na Aruba, awor cu nos a hinca tanto miyon den con moderno, un chinchan un co pu pu coriente a bay. Esaki ta e auto di director di web cu tambe nos tin e na bista pa ki rato pa nos haña. El a busca un auto mas chikito, trankilo. E tei, amo tei, amo tei. Si duna su beneficio di duda, la kabi bin, pero ruman. Evelyn es un bia pasá, pasobra e auto caro. E ta auto caro. Nan so mai kore auto caro. E gobierno so ke kore auto 150 mil. Esun ku ta produci placa pa gobierno, no, e bo ta kore auto chikito. Tin dos or mas diesnuebe minuto, yente. Nos yama bo danki pa bo sintonia. Nos sa ku tur merdia bo tin un op, bo tin varios opcion unda pa sigui bo noticianan di cerca. Nos ta kontento di kurason ku tur merdia bo ta klabá manera bolo pretu na brùit pa bo sigui nos notisianan di serka. Mañan djabièrnè merdia nos ta atrobe den un otro edishon di Enfoke yená di notisia pa bo rant rant di informashon pa asina nos por mantené bo bon informá. Te mañan, si Dios ke.